Nyob muaj ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm, ces Teeb Khais txawm coj tau plaub tug yawg Suav, ib leeg sia rawv ib rab ntaj rau ntawm duav si, tuaj txog ntua rau hauv Lis Nyiaj Foom lawv lub zos no. Ces plaub tug yawg Suav ntawd thiaj li txawm nug kiag rau Teeb Khais hais tias, ua li Lis Nyiaj Foom lawv lub tsev nyob rau qhov twg? Teeb Khais thiaj li txawm taw tes mus rau Lis Nyiaj Foom lawv lub tsev. Thaum ntawd ces lawv tsib leeg thiaj li txawm ncaj nraim los txog ntua rau puag nram Lis Nyiaj Foom lawv tsev ntag. Thaum no ces Lis Nyiaj Foom tus poj niam uas yog Yuj Yees, nws tseem tab tom ua paj ntaub nyob rau ntawm qab tsib taug. Ces thaum nws ntsia dheev rau tom lub rooj loog ua ciav txawm pom dheev Teeb Khais thiab nrog rau plaub tug Suav tuaj tshwm plaws rau ntawd. Ces nws txawm ceeb hlo ib plhaw xav zoj hais tias ua li cas hnub no es Teeb Khais ho lam coj tau plaub tug txiv neej yawg Suav tuaj txog rau ntawm peb no, mas yeej tsis yog tuaj zoo li lawm, yeej yuav tsum yog tuaj phem lawm xwb xwb li ntag. Ces lub sij hawm ntawd Yuj Yees thiaj li txawm nkag plaws los txog ntua rau hauv tsev, los mus hais kiag rau Lis Nyiaj Foom hais tias, koj txiv, tsuag tsuag koj cia li tawm mus saib rau sab nraum zoov seb tam sim no Teeb Khais coj tau plaub tug yawg Suav tuaj txog rau ntawd lawm, mas tsis paub hais tias tam sim no yog lawv tuaj zoo los tuaj phem li lawm na. Lis Nyiaj Foom thiaj li tawm plaws mus txog ntua ua ciav Teeb Khais thiab plaub tug yawg Suav los ti nkaus rau ntawd. Lis Nyiaj Foom thiaj li hais rau Teeb Khais hais tias, ub, nej tuaj sav, nej tuaj ntawm kuv tsev no yuav muaj hauj lwm dab tsi tiag? Ua li cas koj ho coj plaub tug Suav ntawm ko tuaj txog rau ntawm no thiab? Thaum ntawd Teeb Khais thiaj li txawm teb ntua thiab hais kiag rau Lis Nyiaj Foom hais tias, Lis Nyiaj Foom, peb tuaj ntawm no tsis xav tau dab tsi, tiam sis peb xav tuaj nrog koj sib faib koj cov kub xwb. Tus tij laug Teeb Khais, koj hais dab tsi li ko, ua li cas kuv tsis nkag siab li? Kuv yeej tsis muaj nyiaj muaj kub ib yam li koj hais li ntag. Yog ua cas koj thiaj li hais li ko rau kuv, thiab leej twg qhia rau koj hais tias kuv muaj nyiaj muaj kub? Teeb Khais thiaj li txawm teb ntua rov qab hais tias, Lis Nyiaj Foom, koj tsis txhob dag kuv kiag li. Kuv twb los hnov tag thiab pom tag li lawm, mas koj muaj peb hub kub peb hub nyiaj koj coj mus zais cia lawm xwb. Yog hais tias koj yuav cia li muab rau peb ces cia li muab xwb. Yog hais tias koj tsis muab rau peb, ces peb yeej yuav tsum tsis tseg koj txoj sia thiab koj tsev neeg txoj sia kiag li ntag. Txawm hais tias koj yuav khiav dim los koj poj niam tub se thiab koj tus tub yeej khiav tsis dim. Vim koj ib leeg lawm xwb, tam sim no koj txiv los tsis nyob lawm thiab. Plaub tug xwb fwb Suav ntawm no yog plaub tug xwb fwb tshaj tshaj lij xwb, yog hais tias koj ib leeg los koom ntaus nrog lawv plaub leeg, tsis paub hais tias leej twg tseem yuav yeej leej twg tseem yuav swb. Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li ua li peb hais lawm xwb. Koj cia li muab koj cov kub ntawd los sib faib rau peb ib leeg ib qho, ces peb yuav tseg koj txoj sia thiab koj cov niam tub txoj sia. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom ntsia zoj cov neeg ntawm no yeej tsis yog tuaj zoo lawm, cov neeg ntawm no yog tuaj huab noj huab haus lawm xwb. Lis Nyiaj Foom npau taws pes vog, Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm teb ntua rau Teeb Khais lawv thiab plaub tug kwv tij Suav ntawd hais tias, nej cov ntsej muag ntawm nej yog neeg huab noj huab haus xwb los sav? Ua li cas nej pom tsis tau luag muaj ib yam khoom dab tsi zoo li? Nej txawm siv yus mus muab luag khuj nqa luag tej nyiaj nqa luag tej khoom tseem ceeb hauv luag vaj luag tsev lawm thiab. Yog li no hnub no nej tsis tseg kuv los kuv yeej tsis tseg nej kiag li thiab ntag. Yog tseem tshuav cov neeg uas muaj lub siab ntsws zoo li nej lim hiam li nej nyob rau hauv peb lub ntiaj teb no, yuav ua rau niam txiv laj mej pej xeem sawv daws nyob tsis tiaj tus, yuav ua rau sawv daws muaj kev kub ntxhov. Yog li no, hnub no kuv sim saib seb ua li nej ho yuav muaj peev xwm npaum li cas. Thaum ntawd ib tug yawg Suav thiaj li txawm tig kiag los mus hais kiag rau Teeb Khais hais tias, nws tab tom hais dab tsi? Teeb Khais kuj yog ib tug uas txawj txawj lus Suav kawg nkaus li thiab. Ces Teeb Khais thiaj li txawm piav qhia tsuag tsuag tag nrho rau plaub tug yawg Suav ntawd hais tias, Lis Nyiaj Foom nws tsis kam muab nws peb hub kub ntawd los mus faib rau lawv, thiab Lis Nyiaj Foom tseem hais tias Lis Nyiaj Foom yuav muab lawv plaub tug Suav ntawd no tua pov tseg thiab no. Thaum hnov dheev li ntawd xwb ua rau ib tug yawg Suav ntawd npau taws pes vog, nws thiaj li txawm nam qhi los rau tom hauv ntej rho hlo rab ntaj, tsis tham yuav hais dab tsi ntau li lawm ntag. Tus yawg Suav ntawd thiaj li ya plaws tsuav tib teg nws rab ntaj tuaj rau Lis Nyiaj Foom. Rab ntaj tsuav tuaj ncaj tsis ncaj ntawm Lis Nyiaj Foom lub xwb pwg rau sab hauv, tiam sis mas Lis Nyiaj Foom tib zam no xwb rab ntaj tsuav tib teg lw zawg ntawd mus tib teg rau hauv av, twb tsis raug rau Lis Nyiaj Foom. Nws thiaj li fiav si tib laig rab ntaj ncaj ncaj ntawm lub duav tuaj rau Lis Nyiaj Foom. Lis Nyiaj Foom thiaj li tib zam li ib dag diab rau puag tod, ua rau tus yawg Suav ntawd rab ntaj yeej tsis raug Lis Nyiaj Foom kiag li. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nkauj Yuj Yees nrog rau nws tus me tub Faj Tim, Nkauj Yuj Yees puag rawv nws tus me tub Faj Tim thiab niam pog uas yog Lis Nyiaj Foom niam, lawv peb leeg txawm tawm plaws tuaj ntsia dheev. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom ntsia zoj ntshis yuav tsis tau lawm, ces Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm hais kiag rau nws tus poj niam thiab nws niam hais tias, Niam thiab Nkauj Yuj Yees, tsuag tsuag neb cia li coj kuv tus me tub Faj Tim khiav mus nkaum ua ntej tso. Tam sim no tsis tau lawm, yeeb ncuab nyob kiag rau ntawm hauv ntej no. Cia kuv mam li tiv thaiv nej kav tsij khiav mus thiab coj kuv tus me tub mus nkaum ua ntej tso. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Yuj Yees thiaj li txawm coj kiag Faj Tim thiab nws niam nkawd lawv peb leeg thiaj li txawm khiav si tawm plaws mus rau puag tom toj tsev. Txawm pom dheev tus yawg Suav ya plaws nkaug tib teg nws rab ntaj ncaj tsis ncaj tuaj rau Lis Nyiaj Foom hauv siab. Lis Nyiaj Foom thiaj li siv kiag nws lub tsawg teg los mus npuaj tib teg ua rau tus yawg Suav ntawd rab ntaj dam rhawv tam sim ntawd nrov nrhib nrheeb, poob cuag tsi mus rau hauv av xwb. Lis Nyiaj Foom thiaj li ya plaws rub hlo nws lub nrig ntaus tib teg ntob nkaus rau tus yawg Suav ntawd hauv siab, xav ua rau tus yawg Suav ntawd pov rhees tig npau nrog rau puag tod ntuav ntshav qhi lawm xwb. Peb tug yawg Suav uas tseem sawv nyob rau sab puag tod ntsia ua cas Lis Nyiaj Foom twb muab tus yawg Suav ntawd ntaus ua nws pov rhees rov qab loo los rau puag tom no ntuav ntshav qhi. Muaj kiag ib tug thiaj li rho hlo nws rab ntaj ya plaws tsuav tod tuaj mas tseem muaj ceem tshaj tus qub lawm thiab. Ua li cas tsuav tib teg ntob nkaus rau Lis Nyiaj Foom lub xwb qwb ntawd nrov nrheeb no xwb, xav ua txim mas tawg liab pes vog. Lis Nyiaj Foom twb tswm lub nrig tib teg ntob nkaus rau tus yawg Suav ntawd hauv siab, ua rau tus yawg Suav ntawd pov rhees tig npau nrog rau puag tod lawm thiab ntuav ntshav qhi lawm. Ob tug tseem sawv nyob rau puag tod ntsia zoj ntshe yuav tsis tau lawm lauj. Nkawd ob leeg thiaj li thooj txhij thau hlo nkawd ob rab ntaj ya plaws tuaj thiab ntag. Thaum ntawd nkawd thiaj li tau tuaj nrog Lis Nyiaj Foom sib tawm tsam sib ntaus sib tua yam muaj ceem tshaj plaws li. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas Lis Nyiaj Foom tus poj niam uas yog Nkauj Yuj Yees, nws tau coj nws niam pog thiab nws tus me tub Faj Tim lawv khiav los txog ntua rau ntawm Hmoob ib daim teb, ces tib lub sij hawm ntawd xwb, kuj yog hais tias lub ntuj kuj ntxhoo ntxhoo thiab. Thaum ntawd Nkauj Yuj Yees thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Yuj Yees niam pog hais tias, Niam, tam sim no koj puag kuv tus me tub Faj Tim es nej nkaum twj ywm rau ntawm Hmoob lub tsev teb ntawm no, tej zaum nyaj lawv yuav tuaj caum tsis tau peb lawm thiab, es kuv yuav khiav rov qab mus pab Lis Nyiaj Foom. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom niam thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Yuj Yees hais tias, Me nyab, koj twb tsis muaj txuj ci dab tsi li, kuv xav hais tias qhov zoo tshaj plaws koj tsis txhob mus, koj cia li nrog kuv nyob twj ywm rau ntawm no xwb, me tub nws yeej pab tau nws tus kheej lawm. Nkauj Yuj Yees thiaj li teb ntua rau nws niam pog hais tias, Niam, yeej yog li koj hais los mas, kuv yeej tsis muaj txuj muaj ci thiab yeej tsis txawj txuj ci dab tsi kiag li. Tiam sis kuv twb yog ib tug nkauj Suav thiab, cov yeeb ncuab cov neeg phem uas tuaj tua Lis Nyiaj Foom ntawd lawv yog neeg Suav. Yog hais tias kuv mus cheem lawv tej zaum kuv kuj tseem yuav cheem tau thiab, kuj tseem yuav pab tau Lis Nyiaj Foom. Yog hais tias kuv tsis rov qab mus pab nws, tsam ib ntsis lawv cov txuj ci siab ib yam li Lis Nyiaj Foom thiab ntshe thaum ntawd Lis Nyiaj Foom yuav kov tsis yeej thiab tawm tsam tsis tau plaub tug yawg Suav ntawd. Thaum no Lis Nyiaj Foom niam thiaj li hais kiag rau nws tus nyab hais tias, Me nyab, yog li ntawd ces mus ua zoo saib nawb. Hais tag nrho li ntawd xwb ces Nkauj Yuj Yees thiaj li tawm plaws ntawm lub tsev teb, muab lub qhov rooj tsev teb kaw khov kho rau. Nkauj Yuj Yees thiaj li khiav si rov qab loo los mus rau puag tom zos lawm. Ces tib lub sij hawm nyob rau puag tom zos no xwb, Lis Nyiaj Foom lawv tseem tab tom sib ntaus muaj ceem heev li. Thaum Lis Nyiaj Foom los mus nrog kiag ob tug kwv tij ntawd sib tawm tsam li no xwb, ob tug kwv tij Suav ntawd mas rho nkawd ob rab ntaj mas tsis paub hais tias laim plawv pliag tua tuaj xwb. Thaum lawv los mus sib ntaus sib tua li no, ces Teeb Khais nrog rau ob tug yawg Suav ntawd, lawv peb leeg thiaj li txawm nkag plaws mus rau hauv Lis Nyiaj Foom lawv lub tsev, yuav mus tshawb seb ua li cov nyiaj cov kub ntawd Lis Nyiaj Foom lawv muab tso rau qhov twg. Mus muab Lis Nyiaj Foom lawv cov mej loo tshawb thiab cov khaub ncaws tshawb mas tsis paub hais tias ntxhov tag li. Lis Nyiaj Foom thiaj li zam zis rau sab puag tom no rho nws ob lub nrig tib teg nrov nphij nphooj, ua rau ob tug yawg Suav ntawd muab nkawd ob rab ntaj los mus tim thiab los mus cug nkaus nrov nphij nphaj xwb, ua rau nkawd thaub ncho ncho paj lug rau tom qab. Tib lub sij hawm ntawd Lis Nyiaj Foom ntsia zoj rau hauv tsev ntshe yuav tsis tau lawm. Yog tseem cia cov neeg phem no nkag mus txog rau hauv tsev thiab ib pliag tsam ib ntsis lawv yuav ua rau Lis Nyiaj Foom lub vaj lub tsev no ntxhov tag. Lis Nyiaj Foom thiaj li tib plhaw khiav si txog ntua rau hauv tsev ya plaws ncaws tib teg ntob nkaus rau ib tug Suav nraub qaum, ua rau tus yawg Suav ntawd nrig npau nrog xa ua rau sab phab ntsa nyob rau sab puag tid dhau rhuv rau sab nraud, nrov lam ntuav ntshav qhi rau sab nraud lawm xwb. Teeb Khais ntsia zoj ntshe yuav tsis tau lauj. Thaum ntawd Teeb Khais ntsia zoj ua cas Lis Nyiaj Foom twb mus nqa hlo nws rab ntaj thau hlo hauv nab nrov seeb tawm plaws los, tib rab ntaj mas tsuas paub hais tias nplaim ces ntsuab xiab xwb. Teeb Khais thiaj li khiav tawm plaws lub qhov rooj tag, khiav si tawm plaws mus lawm. Ib tug yawg Suav uas tseem nyob rau sab hauv Lis Nyiaj Foom thiaj li tsuav nws rab ntaj tib teg tuaj xwb, nrov nphooj rau tus yawg Suav ntawd, nws muab nws rab ntaj los mus cug nkaus thiab, xa ua rau tus yawg Suav ntawd tawm plaws lub qhov rooj txuas ua nws pov rhees rau sab nraud ntuav ntshav qhi. Lis Nyiaj Foom thiaj li ya plaws tos rov qab los nrog ob tug yawg Suav ntawd sib tawm tsam sib do mas muaj ceem li muaj ceem xwb. Lis Nyiaj Foom chim siab dhau ua cas cov neeg ntawm no yus nyob yus vaj yus tsev, lawv ho yuav tuaj ua phem li no rau yus thiab. Lis Nyiaj Foom fiav nws rab ntaj pob zeb ntsuab tub mos muaj ceem tshaj plaws, ob tug yawg Suav ntawd rho nkawd ob rab ntaj los mus thaiv nkaus no. Tiam sis Lis Nyiaj Foom rab ntaj tsuav tib teg thiab txiav ua rau ob tug yawg Suav ntawd ob rab ntaj tu nrho tam sim. Ob tug yawg Suav ntawd thiaj li txawm muab kiag nkawd ob tug ko ntaj cuam si puag tod tuaj rau Lis Nyiaj Foom. Lis Nyiaj Foom thiaj li muab nws rab ntaj los mus nplawm tib teg ua rau ob tug ko ntaj ntawd ya plaws. Muaj ib tug ko ntaj muaj peev xwm ya plaws mus ntsia tib teg ua rau ib tug yawg Suav nyob rau sab tom ntej tod ntob nkaus rau nws lub hauv siab ua rau nws tuag kiag tam sim ntawd. Thaum no ob tug yawg Suav nyob rau puag tod uas tseem muaj zog nkawd tsis tau ntaj coj los tawm tsam nrog Lis Nyiaj Foom lawm, ces muaj ib tug thiaj li txawm thau hlo hauv nws lub plab tsho los txog ntua ua ciav tau kiag tib lub pawv xov, ces nws thiaj li txawm muab kiag lub pawv xov ntawd los mus daws tsuag tsuag tau tag nrho ib txoj hlua ntev tsawv li ib yag npab ntawd thiab. Nws thiaj li txawm muab zuaj kiag ua ib thooj ntxheev tsuag tsuag khawv koob tag nrho rau. Ua cas txawm pom nws thau hlo los tib pov rau hauv av xwb txia ntshis li yog tib tug nab dub mas loj tsis loj, luaj nkaus li ncej puab luaj cav cos li luag hais tiag. Thaum ntawd tus nab dub ntawd lub taub hau mas tsuas paub hais tias liab ploog xwb, tshuab nrov txej tuaj rau Lis Nyiaj Foom. Pom tus nab dub ntawd fiav si tib teg nws tus ko tw tuaj muab Lis Nyiaj Foom khi thiab zawm tau kiag. Tiam sis kuj zoo hais tias zawm tau Lis Nyiaj Foom lub duav xwb, Lis Nyiaj Foom sab tes nws ob sab npab ntawd tseem tuav rawv nws rab ntaj. Ces thaum tus nab tib nkaug thiab yuav tuaj tom Lis Nyiaj Foom li ntawd, Lis Nyiaj Foom thiaj li rho nws rab ntaj pob zeb ntsuab txiav tib teg ua rau tus nab dub ntawd lub caj dab tu nrho tam sim. Lis Nyiaj Foom lub cev thiaj li poob nrov pauj sau txawb ntua rau hauv av no ua cas tus nab dub ntawd rov qab txia ntshis los mus yog txoj hlua dub lawm xwb. Txoj hlua mas tu nrho ob yam, vim hais tias nws yog ib txoj khawv koob dab yeem siv los ntawm tus yawg Suav ntawd xwb. Yog li tus yawg Suav ntawd cov txuj ces tsuas tag li ntawd lawm xwb. Mam li ntsia kiag rau tus yawg Suav sab pem ua cas nws twb zaum kiag rau hauv av, nws twb txheev txheev nws cov khawv koob lawm. Tos nco xwb muaj ib lub dab tsi ya dub lug puag tom Lis Nyiaj Foom qub qab teb tod tuaj. Lis Nyiaj Foom thiaj li tig zog mus pom dheev, Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm muab nws rab ntaj los mus cug nkaus nrov nphooj tam sim ntawd, ua rau Lis Nyiaj Foom pov rhees ya plaws txawb ntua swb zawg rau sab puag pem xwb kuj tseem tsis tau ua li cas hlo li thiab. Lub pob zeb dub ntawd thiaj li ya nrov fwj tod rov qab tuaj rau Lis Nyiaj Foom, mas lub pob zeb ntawd npaum nkaus li nws muaj sia li lawm thiab ntag. Lis Nyiaj Foom thiaj li siv lub nrig los mus cug tib teg ua nws lub pob zeb ntawd tawg ntsoog ntxawg tam sim ntawd. Lis Nyiaj Foom thiaj li fiav si nws rab ntaj sab puag tom no tsuav tuaj mus, ua rau ob tug Suav uas nyob rau sab puag tod hauv siab ntuag tag, txawm ua rau nkawd ces pov rhees ntuav ntshav qhia rau nrad lawm xwb, ntshav mas liab vog, tshuav txoj sia lawm xwb ntag. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces peb tug yawg Suav ntawd thiaj li thov lo lus hais rau Lis Nyiaj Foom hais tias thov koj thiab lauj, koj yog ib tug Hmoob uas muaj txuj ci siab tiag tiag li. Peb yeej tsis tau ntsib thiab tsis tau pom dua hais tias ib tug Hmoob yuav muaj txuj ci siab npaum li koj. Nyob rau peb tug uas tseem muaj txoj sia nyob no, ces tus uas los mus tawm tsam Lis Nyiaj Foom ua zeeg ob ntawd nws kuj paub lus Hmoob tsis tsawv thiab. Nws thiaj li tau thov rau Lis Nyiaj Foom hais tias qhov uas lawv tuaj ntawm no twb yog hais tias teeb khais coj lawv tuaj xwb. Lawv yeej tsis tau tab meeg hais tias lawv yuav tuaj ua phem li no rau Lis Nyiaj Foom kiag li. Es yog li no thaum no lawv tau swb rau Lis Nyiaj Foom lawm tiag ces thov Lis Nyiaj Foom tseg lawv txoj sia thiab, thov tsis txhob tua lawv no. Lawv mus zaum no lawv yuav tsis tuaj ib zaug ntxiv lawm. Ces Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm teb ntua thiab hais kiag rov qab mus rau peb tug yawg Suav uas tseem muaj txoj sia nyob ntawd hais tias, hais li no rau nej peb tug ntsej muag ntawd nej na, txij no mus rau yav tom ntej yog hais tias kuv tseem hnov hais tias nej mus ua phem mus huab noj huab haus txog rau peb cov Hmoob thiab, tsis hais nej yuav nyob rau qhov twg los kuv yuav rov qab tuaj muab nej tua pov tseg kom tuag tau noob nrho ntag. Nej yeej tsis paub hais tias kuv yog leej twg puas yog? Kuv twb kheev tau tawm tsam thiab tua rog los ntau nplua rog lawm. Yog li no kuv yog ib tug tub rog tshaj lij heev li. Leej twg tseem cav ntau thiab, kuv yuav muab tus ntawd tua pov tseg. Koj puas paub hais tias kuv tua rog tua neeg los lawm suav tsis txheeb, kuv rab ntaj pob zeb ntsuab ntawm no haus ntshav neeg los lawm suav tsis txhua. Leej twg tseem tawv nyom thiab tus ntawd caj dab kawg tu. Thaum uas Lis Nyiaj Foom hais tawv qhawv thiab hais tau txaus ntshai tag npaum li no rau peb tug yawg Suav ntawd, ces peb tug yawg Suav ntawd thiaj li thov lo lus, lawv thiaj li txawm tau mus khaws kiag lawv tus kwv tij uas tuag ntawd. Lawv thiaj li sib pus coj khiav tawm ntawm lub zos no rov qab lawm. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm tig ntsia kiag rau Teeb Khais no ua cas ho tsis pom Teeb Khais nyob rau qhov twg li lawm thiab. Lis Nyiaj Foom poob siab nthav tsis tau, Teeb Khais ploj li no tsam ib ntsis no ho caum kuv cov niam tub qab mus lawm thiab ne. Ces Lis Nyiaj Foom thiaj li txib kiag nws rab ntaj, muab rab ntaj ntxig nkaus rau hauv nab ev kiag rau tom nraub qaum khiav si lawv liag nws pab niam tub qab. Ces lub sij hawm thaum uas lawv los mus sib tawm tsam sib ntaus sib tua li ntawd, Ces Teeb Khais twb lawv nws cov niam tub qab mus rau puag tom teb. Ces Teeb Khais thiaj li tau mus ntsib Nkauj Ywj Yees. Thaum ntawd Teeb Khais twb muab Nkauj Ywj Yees khuj saib ua li tam sim no es Nkauj Ywj Yees niam pog thiab nws tus tub nkawd nyob rau qhov twg. Thaum Teeb Khais twb muab Nkauj Ywj Yees txhom tau lawm ces Nkauj Ywj Yees thiaj li txawm tau coj Teeb Khais mus rau puag tom qhov chaw uas puag tom muaj ib daim teb uas muaj nws tus me tub Faj Tim thiab nws niam nkawd nyob rau tod lawm. Lis Nyiaj Foom thiaj li mus nrhiav lawv txog ntua rau puag tom lub tsev teb qhib plho lub qhov rooj tsev teb no ua cas pom Lis Nyiaj Foom niam ntshav liab vog pw rau hauv lub tsev teb hauv cia lawm xwb. Lis Nyiaj Foom poob siab nthav thiaj li txawm mus diaj diaj tsa tsa hu hu hais tias, Niam, niam, yog ua li cas rau koj lawm? Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom niam los kuj tseem tshwj txoj sia nyob tos Lis Nyiaj Foom thiab. Lis Nyiaj Foom niam thiaj li qhib qhov muag los mus ntsia ua ciav txawm pom nws tus tub nyob rau ntawd. Lis Nyiaj Foom niam thiaj li quaj quaj thiab hais rau Lis Nyiaj Foom hais tias, Me tub, tsuag tsuag, koj cia li mus pab kuv tus me tub xeeb ntxwv Faj Tim thiab koj tus poj niam Nkauj Ywj Yees tam sim no. Teeb Khais tau coj nkawd mus lawm, tsis paub hais tias tam sim no nkawd zoo li cas li. Koj tsis txhob txhawj xeeb txog kuv, tsuag tsuag cia li mus pab nkawd. Hais tag nrho li ntawd xwb, ces Lis Nyiaj Foom niam txawm cia li tsaug muag ntais tuag kiag tam sim ntawd lawm. Ua rau Lis Nyiaj Foom mas chim siab thiab npau taws heev li. Lis Nyiaj Foom thiaj li tso hlo suab quaj ib suab nrov nrov rau saum ntuj, los nws niam yeej tsis sawv rov qab los li lawm thiab. Lis Nyiaj Foom thiaj li xav zoj hais tias, Tsis tau, tam sim no ntshe yuav muaj kev phom sij rau kuv tus poj niam thiab kuv tus tub nkawd lawm. Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm hais kiag rau nws niam hais tias, Niam, koj ua siab ntev nyob nraum no tos kuv nawb. Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm muab kiag nws niam tso pw kiag rau saum lub txaj uas yog lub txaj ntawm lub tsev teb ntawd. Lis Nyiaj Foom thiaj li tawm plaws ntsia kiag cov neev taw mus ploj rau puag tom ntug zoov lawm. Lis Nyiaj Foom thiaj li maub kev si khiav cia li ceev caum kiag qab mus lawm thiab ntag. Ces Lis Nyiaj Foom txawm caum nkawd qab mus txog ntua rau ntawm ib tsag pob tsuas siab siab tag zog li uas nyob rau puag tom hav zoov. Mas nyob rau puag hauv lub qab tsuas hauv ces kuj txawm muaj ib tug dej ntws ntshiab si los mus. Thaum ntawd ces Teeb Khais twb coj Lis Nyiaj Foom tus poj niam coj mus txhos caug rau ntawm npoo tsua ntawd, thiab Teeb Khais los kuj tseem puag rawv Lis Nyiaj Foom nkawd tus tub uas hnub nyoog thaj tsam li rau xya lub hlis ntawd thiab. Yog li lub sij hawm thaum Lis Nyiaj Foom mus txog ntua li ntawd, ces twb pom Teeb Khais twb muab Lis Nyiaj Foom tus poj niam uas yog Nkauj Ywj Yees khi nws ob sab tes ntxeev tis qaib rau tom nraub qaum, thiab muab ib txoj phuam los mus khi rau nws lub qhov ncauj kom nws tsis txhob qw qw. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm hais kiag rau Teeb Khais hais tias, Teeb Khais, koj cia li tsum tam sim no. Koj tsis zeem ua li cas rau kuv ib niam tub kiag li ntag na. Yog koj tseem ua li cas rau nkawd lawm thiab, koj tsis txhob npau suav hais tias koj yuav khiav dim kiag li. Thaum ntawd Teeb Khais thiaj li hais tias, Zoo kawg nkaus li, tam sim no koj ob niam tub nyob rau ntawm kuv tes lawm. Yog hais tias koj tsis xav tuag, koj cia li qhia seb ua li koj cov nyiaj cov kub koj muab zais rau qhov twg tag lawm. Yog hais tias koj kam qhia koj cov nyiaj cov kub rau kuv, kuv mam li tso koj dim. Lis Nyiaj Foom thiaj li hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Yog hais tias koj xav tau kuv cov nyiaj cov kub xwb, kuv mam li qhia rau koj. Tiam sis tsuas thov kom koj cia li tso kuv ob niam tub los rau kuv, tsis txhob ua li cas rau nkawd. Ces Lis Nyiaj Foom thiaj li qhia hais tias, Nyob li ntawm ob hub kub uas kuv muab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces nkawd yeej tsis tau thau los siv kiag li. Nkawd muab coj mus faus rau ntawm nkawd ob tug ncej txag lawm. Ho nyob li ntawm uas kuv hub kub thiab kuv tus poj niam wb hub no ces wb kuj thau me ntsis coj los mus siv lawm thiab. Wb muab faus kiag rau ntawm ncaj ncaj wb lub hauv ncoo txaj ntag. Koj mus khawb kiag rau qhov uas kuv qhia li no xwb ces koj yuav tsum pom xwb li. Thaum no Teeb Khais thiaj li txawm hais kiag rov qab hais tias, Koj xav hais tias kuv tsuas li no los? Yog hais tias lub sij hawm tam sim no kuv cia li tso kiag koj ob niam tub rau koj lawm, kuv paub zoo hais tias koj yeej tsis tso kuv dim kiag li. Yog koj xav kom kuv ntseeg koj tiag tiag no, koj cia li muab koj tsab ntaj tso rau hauv av tam sim no thiab cia li ntaus koj tus kheej tam sim no ntag. Thaum ntawd Nkauj Ywj Yees yeej hais tsis tau ib lo lus li cas rau Lis Nyiaj Foom li, nws ua ub ab thiab co co taub hau kom Lis Nyiaj Foom tsis txhob ua li ntawd lawm xwb. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom thiaj li hais tias, Ua li ntawd tau kawg. Lis Nyiaj Foom thiaj li muab nws rab ntaj txo hlo tib pov ua ntiag tseg rau hauv av. Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm nyem kiag nws lub nrig los mus ntaus nrov npij phooj rau Lis Nyiaj Foom hauv siab, ua rau Lis Nyiaj Foom txhos caug ntua ntuav ntshav qhi tam sim. Teeb Khais mas zoo siab li zoo siab xwb. Teeb Khais ces tuav rawv nkawd tus me tub thiab rho tau ib rab chais los mus twb rau nkawd tus me tub lub hauv siab tshuav nkaug tam sim lawm xwb. Teeb Khais thiaj li los ti nkaus rau ntawm Lis Nyiaj Foom ncaws tib teg nrov nphooj rau Lis Nyiaj Foom hauv siab, ua rau Lis Nyiaj Foom pov rhees rau lawm rau puag tod ntuav ntshav qhi. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom ces sab li sab lawm xwb. Teeb Khais thiaj li txav zog los rau ntawm Lis Nyiaj Foom hais kiag rau Lis Nyiaj Foom hais tias, Lis Nyiaj Foom, tam sim no koj nyob rau ntawm kuv xib teg lawm, koj yeej khiav tsis dim kuv kiag li. Koj yog ib tug neeg uas txawj txuj thiab muaj txuj ci khawv koob zoo heev li los sav, ua li cas hnub no koj haj tseem yuav yog ib tug neeg qaug qeb tag npaum li no lawm thiab? koj yuav tsum tsis txhob nti kiag li, yog hais tias koj tseem ua li cas thiab, koj tus me tub thiab koj tus poj niam tuag kiag tam sim no ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, ces Teeb Khais thiaj li txawm mus nthos nkaus rho hlo Lis Nyiaj Foom rab ntaj ntsuab xiab tawm plaws los, npaj yuav nkaug rau Lis Nyiaj Foom no ntag. Thaum no Nkauj Yug Yees ntsia zoj ntshe yuav tsis tau, ces Nkauj Yug Yees thiaj li txawm sawv tsees khiav sas ntws sab puag tod los. Thaum ntawd Teeb Khais thiaj li nkaug tib teg Lis Nyiaj Foom rab ntaj mus rau Lis Nyiaj Foom lub hauv siab. Nkauj Yug Yees thiaj li hais tias, Koj txiv ceev faj os. Nkauj Yug Yees thiaj li khiav si mus thaiv nkaus Lis Nyiaj Foom. Thaum ntawd Teeb Khais thiaj li nkaug tib teg ntawm uas Nkauj Yees lub nraub qaum ntawd ua nws tshab plaws rau puag tom kwj mis. Thaum ntawd pom tshev Nkauj Yug Yees ntshav ncauj ntws si tawm plaws los mus, ua rau Lis Nyiaj Foom ces tsua ncauj u yoob tag li lawm ntag. Thaum ntawd Teeb Khais thiaj li rho hlo nws rab ntaj rov qab, ua rau Lis Nyiaj Foom tus poj niam uas yog Nkauj Yees vau ntiag los Lis Nyiaj Foom thiaj li txais nkaus. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom thiaj li hais tias, Koj niam, koj yuav ua dab tsi li no? Ua li cas koj yuav ua tau ruam ua luaj li? Nkauj Yug Yees thiaj li txawm quaj quaj, ces Nkauj Yug Yees thiaj li hais rau Lis Nyiaj Foom hais tias, Koj txiv, txawm hais tias hnub no kuv txoj sia yuav los kawg li no lawm xwb los kuv yeej zoo siab heev. Qhov uas kuv tau koj thiaj los nrog koj nyob, koj yog ib tug uas hlub kuv tshaj plaws. Nyob rau tiam no, koj xwb thiaj li yog tus hlub kuv thiab txoj kev hlub koj yeej muaj tag nrho rau kuv. Txawm hais tias kuv thiab koj wb yuav tsis yog ib haiv neeg los lub siab hlub, txoj kev hlub koj yeej muab rau kuv tiag tiag. Yog li no kuv twb zoo siab tsis txawj tag li lawm. Txij no los yav tom ntej thov koj saib xyuas koj tus kheej thiab saib xyuas wb tus me tub kom zoo, pab tu nws kom loj hlob kom tiav txiv nawb mog. Ua cas Nkauj Yug Yees hais tag nrho li ntawd rau Lis Nyiaj Foom xwb ces Nkauj Yug Yees txoj sia txawm cia li tu nrho tam sim lawm. Lis Nyiaj Foom thiaj li qw ib suab nrov nrov rau saum ntuj thiab quaj li quaj lawm xwb. Lis Nyiaj Foom thiaj li tig kiag mus hais kiag rau Teeb Khais hais tias, Teeb Khais, koj muaj peev xwm tua tau kuv niam thiab tua tau kuv tus poj niam lawm. Zaum no kuv yeej tsis tseg koj kiag li ntag. Teeb Khais thiaj li twb nkaus ntaj rau Lis Nyiaj Foom nkawd tus me tub Faj Tim lub caj nrag. Koj cia li nyob twj ywm xwb, puas yog hais tias koj tseem xav kom koj tus me tub tuag thiab? Yog koj tsis xav kom koj tus me tub tuag koj yuav tsum nyob twj ywm. Thaum no Lis Nyiaj Foom ces yeej nti tsis tau kiag li lawm ntag. Teeb Khais thiaj li txawm hais kiag ntxiv hais tias, Cia kuv mam li xa koj mus cuag koj niam thiab koj tus poj niam nkawd. Tsis txhob me siab, nyob li ntawm koj tus me tub kuv mam li ua tus tu nws. Teeb Khais thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tshuav tib teg tuaj mus rau Lis Nyiaj Foom no. Tiam sis thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb muaj kiag tib tug txiv tsov dawb mas loj tsis loj ya plaws sab puag tod los mus npuaj tib teg ntob nkaus rau Teeb Khais ib sab plhu, ua rau Teeb Khais pov rhees tus me nyuam ya plaws, pov rhees tus tsov ntawd ya plaws mus txais nkaus tau tus me nyuam txia ntshis los yog yawg Tswv Kav. Thaum no rab ntaj pob zeb ntsuab uas nyob rau ntawm Teeb Khais sab tes los ua nws ya plaws lawm thiab ntag. Teeb Khais ya plaws nrov poog rau puag tod ua nws xyo pa lug ntsia zoj ntshe yuav tsis tau lawm lauj. Teeb Khais thiaj li sawv tsees khiav si tam sim ntawd. Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm muab Nkauj Yug Yees tso plhuav pw kiag rau hauv av. Lis Nyiaj Foom thiaj li sawv tsees los mus ncaws tib teg rau tus ko ntaj, pom rab ntaj mas ya ceev tsis ceev ya plaws sab puag tom no, mus ntsia tib teg rau Teeb Khais lub nraub qaum ua nws tshab plaws rau puag tom hauv siab, rab ntaj mas muaj zog tsis muaj zog. Rab ntaj muaj peev xwm ua nws tshab plaws ya plaws mus ntsia tib teg rau puag tim ib tsob ntoo, xav ua rau Teeb Khais ntuav ntuav ntshav tuag kiag khwb rwg rau puag tom txoj ncauj ke tod lawm. Lis Nyiaj Foom thiaj li tig kiag los ntsia kiag no ua ciav txawm pom dheev yawg Tswv Kav puag rawv Lis Nyiaj Foom tus me tub Faj Tim. Lis Nyiaj Foom thiaj li hais tias, Txiv ntxawm Tswv Kav, ua cas yog koj tiag los sav? Thaum ntawd Tswv Kav thiaj li hais tias, Yog kuv xwb os me tub. Thov txim qhov uas kuv los pab koj tau qeeb zog me ntsis lawm. Na me tub Lis Nyiaj Foom, koj tus me tub Faj Tim os. Thaum ntawd yawg Tswv Kav thiaj li txawm cev kiag Lis Nyiaj Foom tus tub Faj Tim mus rau Lis Nyiaj Foom. Lis Nyiaj Foom thiaj li puag kiag nws tus me tub khiav si txog ntua rau ntawm Nkauj Ywj Yees, los mus diaj diaj tsa tsa hu hu quaj quaj hais tias, Koj niam, koj niam, cia li sawv rov qab los. Lis Nyiaj Foom thiaj li txheev khawv koob los mus kho nws tus poj niam los nws tus poj niam yeej tsis sawv rov qab los li lawm. Thaum ntawd yawg Tswv Kav thiaj li hais kiag rau Lis Nyiaj Foom hais tias, Me tub, tam sim no nws tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau koj lawm, txawm koj yuav kho los yeej kho tsis tau nws. Yog hais tias nws raug tej niam ntaj dog dig xwb ces tej zaum yuav kho tau thiab, tiam sis mas tam sim no nws twb raug koj rab ntaj pob zeb ntsuab uas yog rab ntaj txuj ci lawm. Qhov uas yuav cawm thiab yuav pab tau nws ces yeej tsis muaj hau kev li lawm. Qhov zoo tshaj plaws ces koj cia li ua ib siab lawm xwb, thiab xav hais tias koj tus poj niam mus zoo lawm xwb. Thaum no ua tsis tau li cas lawm, ces Lis Nyiaj Foom thiab yawg Tswv Kav nkawd thiaj li tau coj Lis Nyiaj Foom tus poj niam los txog rau ntawm Hmoob daim teb. Nkawd thiaj li mam coj Lis Nyiaj Foom tus poj niam thiab nws niam nkawd ob lub cev tuag coj mus faus nrog Pov Kuam Thawj nyob rau pem saum roob tsua lawm. Pov Kuam Thawj lub ntxa nyob rau sab laug, ho nyob rau hauv nruab nrab ces kuj yog Pov Kuam Thawj tus poj niam uas yog Lis Nyiaj Foom niam. Ho tus uas nyob rau sab puag tod, uas yog nyob kiag rau sab xis puag tod ces yog Nkauj Ywj Yeem. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom thiaj li hais rau yawg Tswv Kav hais tias, Txiv ntxawm Tswv Kav, kuv txiv twb tag txoj sia los tau ib tog xyoo no lawm, peb muab kuv txiv coj tuaj zais rau ntawm no. Tiam sis kuv txiv lub ntxa txawm cia li sawv los mus ciaj zeb li koj pom no lawm xwb. Yawg Tswv Kav thiaj li teb thiab qhia rau Lis Nyiaj Foom hais tias, Ub, me tub, nej coj koj txiv tuaj tso tau ib qho uas zoo chaw tshaj plaws li na. Yog li yuav tsum saib xyuas thiab tu koj tus me tub no kom zoo, ib hnub tom ntej no mas tej zaum nws yuav yog ib tug uas zoo neeg nawb me tub. Yawg Tswv Kav thiab Lis Nyiaj Foom nkawd sib tham li ntawd tag, ces yawg Tswv Kav los nws kuj tau rov qab lawm thiab xwb, vim nws tsuas yog ib tug dab tsov uas yeem siv los ua tau lub cev tib neeg lawm xwb. Nws yuav nrog Lis Nyiaj Foom mus rau nram zej nram zos tsis tau lawm. Ces thaum yawg Tswv Kav twb mus dhau, Lis Nyiaj Foom thiaj li tau coj nws tus me tub Faj Tim rov qab los mus nyob rau hauv lawv lub zos tau li peb lub hlis tom qab xwb, Lis Nyiaj Foom thiaj li tau coj nws tus me tub khiav tawm ntawm lub zos Phuj Lwj ntawm no mus lawm thiab. Qhov uas Lis Nyiaj Foom tsis nyob rau hauv lub zos ntawm no twb yog Lis Nyiaj Foom tsev neeg tuag tag li, tshuav Lis Nyiaj Foom thiab nws tus tub nkawd lawm xwb. Lis Nyiaj Foom paub hais tias ib hnub tom ntej no yeej tseem yuav muaj yeeb ncuab tuaj tawm tsam thiab tuaj tua Lis Nyiaj Foom nkawd xwb xwb li ntag. Yog li no Lis Nyiaj Foom thiaj li yuav tau coj nws tus me tub khiav mus nraim kom deb tshaj plaws. Zoo yam li luag hais, txawm koj yuav muaj txuj muaj ci thiab muaj zoo lub laj lim tswv yim npaum li cas los yog hais tias thaum uas luag lwm tus, cov yeeb ncuab sab nraud tus neeg phem ntawd, nws muab tej neeg txheeb ze ntawm koj los yog hais tias koj tsev neeg los mus khuj koj lawm ces koj yeej ua tsis tau li cas li. Koj yeej yeem nyob twj ywm rau lawv ntaus lawv nrig lawv ncaws lawm xwb, txhawm rau kom lawv tso koj poj niam tub se thiab tso koj cov neeg txheeb ze xwb. Yog li ntawd ntag thiaj li ua rau Lis Nyiaj Foom pab tsis tau nws cov niam tub. Txog rau thaum kawg kiag Lis Nyiaj Foom thiaj li tau plam nws niam thiab nws tus poj niam mus lawm. Ces Lis Nyiaj Foom tu tu siab, nws thiaj li txawm coj nws tus me tub tuaj nyob rau ib lub qab tsuas tob tob thiab deb deb tag zog rau puag pem hav zoov. Txhua txhua hnub ces Lis Nyiaj Foom thiaj li tau mus tua nas tua noog, cuab nas cuab noog los mus rau nkawd ob txiv tub tau noj. Lub sij hawm twb nyob dhau los mus tau tsib lub xyoo tom qab, ces Faj Tim twb loj lawm thiab nws twb paub tab tsis tsawv lawm. Yog li no Faj Tim thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Txiv, yog ua li cas wb thiaj li nyob rau qab zej qab tsuas li no xwb? Es ua cas wb ho tsis nyob muaj zej muaj zos, los yog hais tias lub ntiaj teb ntawm no yeej tsis muaj tib neeg li? Vim Faj Tim loj hlob tuaj ces Faj Tim yeej tsis pom muaj ib tug tib neeg kiag li. Tsuas yog hais tias pom tej tsiaj tej txhu nyob rau puag tom hav zoov hav tsuag nrog rau Faj Tim txiv uas yog Lis Nyiaj Foom lawm xwb. Lis Nyiaj Foom thiaj li qhia rau nws tus tub Faj Tim hais tias, Me tub Faj Tim, Hmoob ces yeej muaj coob coob nawb mog, lawv yeej nyob ua zej ua zos, tiam sis luag neeg siab phem phem li os me tub. Wb nyob rau ntawm no xwb es thiaj li tsis muaj yeeb ncuab thiab thiaj li nyob ywj pheej. Thaum ntawd Lis Nyiaj Foom thiaj li pib qhia nws cov txuj ci khawv koob, txuj ci txheej teg ntaus nrig lawj xeeb tua ntaj mus rau nws tus me tub Faj Tim kawm. Yog li sij hawm dhau los mus zuj zus li 10 lub xyoo tom qab xwb, ces Lis Nyiaj Foom los kuj kawm tau tej txuj ci no npliag npliag thiab kawm tau zoo zoo tshaj plaws li lawm thiab. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces nkawd nyob rau hav zoov hav tsuag xwb yeej tsis muaj khaub ncaws hnav kiag li. Yog li no nkawd cov khaub ncaws ces tsuas yog tawv tsiaj hav zoov lawm xwb, yog tawv tsov tawv dais, cov uas muaj muaj plaub thiab sov sov li ntawd ntag. Thaum nkawd tua tau tsov tua tau dais ces nkawd txawm muab dais thiab tsov cov tawv lawm coj los xauv khaub ncaws hnav. Yog li lub sij hawm no Lis Nyiaj Foom loj zuj zus tuaj, ces nws kuj kawm tau tag nrho nws txiv tej txuj ci tes taw, txuj ci uas yog hais txog txheej teg tso dab, ntaus nrig lawj xeeb thiab tua ntaj. Lis Nyiaj Foom nws yeej qhia tag nrho rau Faj Tim, ces Faj Tim los yeej txawj txawj ib yam li Lis Nyiaj Foom li lawm thiab ntag. Lub sij hawm thaum Lis Nyiaj Foom loj tiav hluas hnub nyoog li 17 18 lub xyoos, ces Lis Nyiaj Foom kuj txawm yog ib tug uas nyiam mus yos deb deb thiab mus seb ua li puas tshwm rau Hmoob tej zej tej zos, mus pom seb Hmoob zoo li cas. Ces txawm nyob muaj ib zaug ces Lis Nyiaj Foom kuj txawm mus yos ua si txog rau ntawm ib lub hav zoov. Ces lub hav zoov ntawd kuj txawm muaj ib pab kwv tij Hmoob lawv txawm tuaj mus yos hav zoov. Ces lawv kuj txawm ua phom sib raug, yog li no txawm ua raug rau ib tug hluas hnub nyoog thaj tsam li 25 lub xyoos ntawd. Lawv ua phom huam yuaj sib raug ntob nkaus rau nws lub plab ntawm sab laug no ua nws tshab plaws rau sab puag tod. Tiam sis kuj zoo hais tias raug plab xwb ces tus hluas ntawd kuj tseem tsis tau tuag thiab tsis ua li cas. Ces thaum no los lawv muaj li plaub leeg, ces lawv txawm muab tus hluas ntawd kwv mus txog rau ntawm ib lub hav ntoo, mas kuj yog hais tias tuaj mus deb kawg nkaus li lawm thiab. Ces tus hluas no sab dhau lawv mus tsis taus, ces lawv thiaj li txawm los mus so rau ntawd. Ces Lis Nyiaj Foom txawm mus pom ab ua li cas muaj ib pab nyob rau puag nrad mas zoo ib yam li Lis Nyiaj Foom thiab. Tej zaum pab ntawd yuav tsum yog Hmoob lawm tiag lauj. Ces Lis Nyiaj Foom ntsia ua cas zoo li uas muaj ib tug neeg mob pw nrom cees rau ntawm ib lub hauv paus ntoo. Ho muaj li peb tug ntawd ces lawv txawm sib tham ntsuag qeeg hais tias, Ub, zaum no peb yuav ua li cas lauj? Tam sim no tus kwv ntawm no los mob hnyav heev li thiab. Tsis paub hais tias peb kwv nws li no mus txog rau puag nram zos ne ua li nws puas tseem muaj txoj sia nyob lawm, los yog hais tias peb yuav khiav khiav mus caum cov txwj neeg laus uas lawv paub tshuaj nram zos tuaj pab ne. Ces lawv txawm sib tham zom pes zom li ntawd, ua cas txawm ntsia kiag rau sab pem no pom tib tug txaij nraug kha cuag nkaus li ib tug txiv tsov los sab puag pem los. Thaum no peb tug kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm nta hlo lawv cov phom npaj yuav tua no, ua cas txawm hnov Dheev Faj Tim hais kiag hais tias, Cov kwv tij, tos tso, nej tsis txhob tua kuv, kuv los yog tib neeg ib yam li nej thiab. Lawv mam li ua zoo ntsia no ua ciav kuj txawm yog ib tug tib neeg xwb, tiam sis mas yog hnav ib daim tawv tsov, lawv ntsia lawv thiaj li xav hais tias yog tsov no xwb. Lawv thiaj li hais tias, Ub, kwv tij, koj yog tib neeg thiab los sav? Ua li cas koj ho yuav hnav tib daim tawv tsov li ko? Peb xav hais tias koj yog tsov no ua rau peb ceeb tag li. Faj Tim los txog ntua, Faj Tim thiaj li hais tias, Kuv yog tib neeg thiab xwb, nej tsis txhob ceeb thiab tsis txhob ntshai kuv cov kwv tij. Yog nej mus dab tsi los thiab yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nej tus kwv tij ntawm ko lawm, yog ua li cas nws ho yuav mob nrom cees thiab ntsaj huj hem li ko? Ntsia kiag rau ntawm lub plab xwb ces ntshav tsis suav tseg nkawg los mus, ntshav ces ib sij ntws ib sij ntws. Thaum ntawd lawv thiaj li hais tias, Ub, twb yog hais tias peb mus yos hav zoov, tiam sis mas peb tus kwv tij ntawm no nws tsis ua zoo saib, ces nws txawm cia li muab nws rab phom khuam rau ntawm xwb pwg no nws ntog, nws rab phom thiaj li txhais los mus raug nws plab li no, ces nws thiaj li sab tag npaum li no lawm xwb. Faj Tim ntsia tag ces Faj Tim thiaj li hais tias, Ub, cov kwv tij, tam sim no nej tus neeg mob ntawm ko cov ntshav twb yuav tag lawm los sav? Yog hais tias ib pliag saum ntej no nws cov ntshav los tag, ces nws yeej tsis zoo kiag li lawm. Qhov zoo tshaj plaws mas yuav tsum pab cawm kom tau nws tam sim no xwb. Ces lub sij hawm ntawd los lawv yeej tsis pom qab yuav ua li cas kiag li thiab, ces ib tug uas laus tsawv hnub nyoog thaj tsam li yuav yog 35 lub xyoos ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim hais tias, Ub, me tub laus, tam sim no peb los yeej tsis paub dab tsi li thiab, ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm. Yog li no ua li koj ne, koj puas paub pab dab tsi thiab? Yog koj paub thiab no ces thov koj pab thiab lauj. Lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li teb hais tias, Kuv los kuj tsis paub leej twg thiab, tiam sis cia kuv mus li saib seb ua li kuv pab puas yuav tau. Lawv thiaj li txav zog rau ob sab ces Faj Tim thiaj li los mus ntsia Dheev, ub, tus kwv tij ntawd mas sab tshaj plaws li, nws yeej tsis hnov, tsuas ua pa suj soom lawm xwb. Ces tib lub sij hawm cov ntshav mas yeej tseem ntws dub nciab tseg nkawg los mus li na. Thaum ntawd tseem muaj cov suab phom uas nyob rau hauv tus kwv tij ntawd lub nrog cev thiab. Ces Faj Tim thiaj li txheev khawv koob thau cov suab phom hauv tus kwv tij hauv lub nrog cev tawm los mus. Thaum ntawd lawv ntsia mas ua cas txawm pom tej thooj dub nciab tawm nrog cov ntshav ntawd los mus. Tib pliag zoj ntawd xwb tawm tawm tag, ces Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm ua khawv koob ntxiv plab ntxiv nyuv rau. Ua khawv koob tshuab tag rau, Lis Nyiaj Foom thiaj li nti peb tawb quaj ncaug los mus so zoj sab tom no thiab so zoj sab nraud qhov nqaij uas to ntawd. Tag nrho li ntawd xwb ces ua cas tib pliag zoj ntshav txawm cia li tu nrho, zoo yam li ntshav txawm cia li tsis los thiab lub qhov nqaij ntawd txawm zoo li tej nqaij uas koj coj mus tsau dej es tuag tuag ntxhais ntawd. Ces nws txawm cia li pib tuag tuag ntxhais li no. Thaum ntawd ces thiaj li txawm ua rau tus kwv tij ntawd hnov tau hais tias zoo li uas tus kwv tij ntawd ua pa tsis tshua nyuaj luaj twg tuaj lawm. Ces thaum ntawd los Lis Nyiaj Foom thiaj li txawm hais tias, Tam sim no ces kuv pab tau nej tus kwv tij lawm na, tiam sis yuav kom nej tus kwv tij zoo no ces nej cia li mus rau nram zos thiab mus nrhiav tshuaj coj los qhwv ntxiv rau nws lub qhov nqaij, kom nws lub qhov nqaij ho zoo sai me ntsis, thiab tsis txhob pub nws noj tej yam dab tsi uas tsis zoo mus rau hauv nws lub nrog cev, yuav tsum yog ua kua dis muas muas rau nws noj xwb, es thiaj li yuav pab tau nws lub nrog cev tom qab uas nws lub plab zoo lawm yuav noj tib qho dab tsi tawv los mam li noj. Thaum qhia tag li ntawd mus rau cov kwv tij no mas cov kwv tij no mas zoo siab tshaj plaws li. Lawv thiaj li txhos caug zom pes zaws, lawv thiaj li nug hais tias, Ub, tus me tub los yog tus me kwv, ua li koj lub npe hu li cas, ua li cas koj yuav muaj txuj ci txheej teg heev thiab zoo tag npaum li no? Koj muaj peev xwm kho tau thiab ua tau peb tus me tub no cov ntshav tu, thiab nws lub qhov nqaij los nws kuj txawm cia li looj, txawm cia li dawb li lawm thiab. Lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li qhia hais tias, Kuv lub npe hu ua Faj Tim no, kuv yog ib tug neeg hav zoov xwb, kuv nyob tsis deb rau ntawm no thiab xwb os. Faj Tim hais tag li ntawd ces Faj Tim txawm rov qab lawm. Thaum no cov kwv tij ntawd thiaj li txawm sib pab ev tus kwv tij Hmoob ntawd rov qab los txog rau puag nram zos. Ces lawv thiaj li txawm coj tus kwv tij ntawd los mus kho kho li uas ib lub hlis ntawd xwb, tus kwv tij no thiaj li mam zoo rov qab los. Yog li no lawv thiaj li cav cav thiab hais thoob zej thoob zos hais tias, Ub, yog hais tias nyob rau zaum ntawd, yog hais tias tsis txhob muaj tus kwv los yog tus tub Faj Tim no los mus pab lawv tus kwv tij no, ces ntshe lawv tus kwv tij no yeej tsis zoo li lawm tiag. Ua li cas ho lam muaj ib tug neeg hav zoov lub npe hu ua Faj Tim li no, nws txawj txuj ci khawv koob kawg nkaus li thiab. Yog leej twg tau pom thiab tau paub hais tias ua li tus tub ntawm no nyob rau qhov twg no ces lawv mus qhia rau lawv, lawv yuav mus tos los nrog lawv nyob rau nram zej nram zos, los mus pab kho lawv cov neeg mob nyob rau hauv zej hauv zos no ntag. Tiam sis lawv nrhiav npaum li cas los yeej nrhiav tsis ntsib thiab yeej tsis pom li lawm. Coob leej ntau tus ces lawv kuj sib tham hais tias, Ub, raws li nej tham ntawm ko mas tej zaum tus ntawd yuav tsum yog ib tug xeeb teb xeeb chaw los yog ib tug tim tswv qhov twg es nws los pab nej lawm xwb xwb li. Es yog li no nws thiaj li qhia rau nej hais tias nws yog ib tug neeg hav zoov, thiab nws thiaj li tsis kam nrog nej los rau puag nram peb tej zos Hmoob zoo li no. Tus yuav hais li cas los yeej muaj tag nrho. Ces nyob rau tib lub sij hawm hnub ntawd kiag xwb ces twb tsaus ntuj lawm, Faj Tim mam li rov qab los txog rau ntawm lub qab tsuas uas Lis Nyiaj Foom nkawd nyob. Lis Nyiaj Foom thiaj li nug rau nws tus me tub Faj Tim hais tias, Me tub, hnub no koj mus dab tsi lawm ua cas koj mus ib hnub koj mam li los txog rau ntawm ko? Thaum uas Lis Nyiaj Foom nug li ntawd mus rau Faj Tim, ces Faj Tim thiaj li teb rau nws txiv hais tias, Txiv, twb yog hais tias hnub no kuv tseem mus yos ua si lawm xwb, tiam sis kuv mus ces kuv txawm mus ntsib ib pab kwv tij Hmoob, lawv txawm tuaj mus yos hav zoov lawv ua phom sib raug. Yog li no kuv thiaj li tau mus pab lawv es thiaj li lig lig lawm xwb os txiv. Lis Nyiaj Foom thiaj li teb rau nws tus tub hais tias, Me tub, ntawm ko yeej yog koj lub luag hauj lwm lawm mog. Tsis ntev tom ntej no xwb tsis yog koj yuav pab tib tug ko xwb, koj tseem yuav tau pab coob tshaj ntawm ko pua pua txhiab txhiab leej tus. Yog li no, yus yog ib tug neeg txawj txuj ci khawv koob lawm, yuav tsum rub lub siab ntev, yuav tsum paub hlub tib neeg nawb mog me tub, yus thiaj li yuav yog ib tug neeg uas txim txiaj. Yog li Lis Nyiaj Foom hais li ntawd tag ces Faj Tim thiaj li nug ntxiv hais tias, Txiv, tam sim no kuv twb loj tiav hluas lawm es yuav yog thaum twg koj mam li coj kuv wb mus nrog Hmoob nyob rau nram zej nram zos? Kuv los kuj xav muaj poj niam lawm thiab. Thaum no Lis Nyiaj Foom thiaj li teb hais tias, Me tub, txiv yeej xav coj koj mus nyob rau puag nram zos Hmoob lawm los mas, tiam sis tam sim no txiv los twb laus heev li lawm thiab, ces cia wb lam nyob rau ntawm lub qab tsum no ua ntej tso. Yog ib hnub tom ntej no tsis muaj txiv lawm, koj muab txiv faus rau hauv lub qab tsum no cia, es koj mam li mus rau nram zos zej zos Hmoob, koj mam li mus nrog lawv nyob ua kwv ua tij nawb mog me tub. Tiam sis txoj kev uas nyob poob zej poob zos li no, yog yus tsis muaj kwv muaj tij yeej yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Tsis zoo li koj nyob rau hav zoov hav tsuag es muaj koj ib leeg xwb koj nyob tau kaj siab lug. Yog thaum uas koj nyob rau hauv zej hauv zos luag muaj kwv tij coob lawm, muaj ib rooj plaub rooj ntug twg tuaj, ces luag yeej sib pab tuaj tawm tsam koj. Yog koj tseem heev thiab ces luag yuav tsum tua kom tau koj. Yog li no txiv qhia rau koj paub ua ntej hais tias lub neej uas nyob rau hauv zej hauv zos koom zej koom zos, nws yeej tsis yog ib lub neej uas nyob tau yooj yim kiag li yog koj tsis muaj kwv tij. Ib hnub tom ntej no yog hais tias ho lam muaj txoj moo lossis koj lam tau mus nyob rau hauv zej hauv zos Hmoob lawm tiag no, koj yuav tsum tau ceev faj koj tus kheej kom zoo tshaj plaws thiab nco qab ntsoov txiv tej lus ntawm no. Lis Nyiaj Foom hais tag li ntawd ces Faj Tim thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd txiv. Nyob rau puag thaum ub ces kuj txawm muaj ib tug hluas, nws lub npe hu ua Hwj Xeeb no. Mas nws yog ib tug uas tsis tshua zoo nraug luaj twg, yog li ntawd nws mus nrhiav poj niam txog rau qhov twg los luag tej ntxhais thiaj li tsis kam los yuav nws. Yog li no ces nws txawm nyob nyob ua nraug laus los nto plaws 30 lub xyoos. Yog li no Hwj Xeeb los nws kuj chim chim siab hais tias ua cas niam thiab txiv yuav tsis muab zoo ntsej zoo muag los rau nws, es yuav muab lub ntsej muag phem phem dab dab tuag li no rau nws xwb. Es nws mus nrhiav poj niam nrhiav hluas nkauj tham txog rau qhov twg los luag thiaj li tsis kam tham tsis kam yuav Hwj Xeeb. Ua rau Hwj Xeeb chim chim siab ces nyob muaj ib hnub, Hwj Xeeb thiaj li txawm hais rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Niam thiab txiv, tej hluas nkauj uas nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm no los kuv twb mus tham txhij tham txhua lawm twb tsis muaj leej twg kam nyiam kuv li. Es yog li ntawd nyob rau zaum no ces kuv yuav mus nrhiav poj niam lawm ntuj deb kev ncua ntev. Es yog li no kuv mus lawm no ces saib xyuas nej tus kheej thiab. Yog hais tias kuv tsis mus, kuv niaj hnub nyob li no xwb ces ntshe txog thaum kawg kuv yuav tsis tau poj niam nrog luag. Hwj Xeeb niam thiab Hwj Xeeb txiv nkawd thiaj li ntim tau su thiab sawb tau sim, tu tau khoom tib si rau Hwj Xeeb. Nkawd thiaj li quaj quaj thiab hais rau Hwj Xeeb hais tias, Me tub, koj mus no ces ua zoo saib nawb mog. Yus ua lub neej nyob rau yav pem suab no yuav tsum yog yus muaj tus poj niam los nrog yus ua neej, es yus thiaj li tsheej ib cuab ib yig nrog luag. Yog li no, niam thiab txiv tus me tub tsis txhob tu siab mog. Ntseeg tau hais tias yeej yuav tsum muaj ib hnub twg uas niam thiab txiv tus me tub yuav tsum tau poj niam nrog luag xwb xwb li. Tham tag li ntawd ces Hwj Xeeb txawm tawm ntawm lawv lub zos no mus lawm. Yog li Hwj Xeeb txawm mus tau ntau hnub ntau hli tsis rov qab los tsev. Hwj Xeeb txawm mus mus, ces Hwj Xeeb txawm mus txog rau ntawm ib lub zos Nplog. Ces lub zos Nplog ntawm no, ces lawv kuj txawm ua tau ib lub vas hauj sam nyob rau pem saum roob. Hnub ntawd Hwj Xeeb mus ib hnub ces twb tsaus ntuj tsis muaj chaw pw li thiab. Hwj Xeeb thiaj li txawm xav hais tias twb tsaus ntuj lawm thiab ces cia Hwj Xeeb mus rau ntawm lub vas hauj sam ntawd es mus thov chaw pw rau ntawm ib hmos tso. Tag kis Hwj Xeeb mam li muab hauv kev mus txuas ntxiv no. Thaum ntawd Hwj Xeeb txawm mus txog rau ntawm lub vas hauj sam ces kuj txawm pom ib tug txiv hauj sam laus tsawv lawm. Nws cov hwj txwv dawb paug. Ces Hwj Xeeb thiaj li txawm hais rau tus txiv hauj sam ntawd hais tias, Ub, txiv hauj sam, kuv yuav tuaj mus nrhiav poj niam tiam sis tsaus kuv ntuj lawm. Es yog li no koj tsis xav li cas kuv thov los pw thiab los so nyob rau hauv koj lub tsev hauj sam no ib hmos tso, tag kis kuv mam li mus puas tau? Txiv hauj sam thiaj li teb rau Hwj Xeeb hais tias, Ub, me tub, koj tuaj sam tau kawg los mas tsis ua li cas. Nyob rau hauv lub tsev hauj sam no los loj loj thiab dav dav li. Kuv ib leeg nyob thiab xwb, yog li no koj kav tsij los nrog kuv nyob kuv pw rau hauv no. Koj xav mus thaum twg los yeej tau tsis ua li cas. Ces nyob rau hmo ntawd Hwj Xeeb thiaj li tau los mus nrog tus txiv hauj sam no pw so nyob rau hauv lub vas hauj sam ntawm no lawm. Ces tag kis thaum sawv ntxov ntxov ntawd tus txiv hauj sam yeej tsis muaj tshais noj li. Ces tus txiv hauj sam thiaj li txawm hais rau Hwj Xeeb hais tias, Me tub, yog hais tias koj tsis rawm thiab no koj tsis maj mus no ces cia koj nrog kuv mus rau puag nram lub zos Nplog nrad, wb mus thov mov noj tso, noj tshais tag es koj mam li mus. Hwj Xeeb los nws kuj tshaib plab lawm thiab ces nws thiaj li txawm teb rau txiv hauj sam hais tias, Ua li ntawd los mas txiv hauj sam. Ces nyob rau tag kis ntawd Hwj Xeeb thiaj li txawm tau nrog tus txiv hauj sam, nkawd thiaj li txawm nqa tau ob lub tais. Yog li no nkawd thiaj li txawm taug kev tuaj mus rau puag nram lub zos Nplog thiab tuaj mus thov mov lawm. Thaum Hwj Xeeb nkawd tuaj txog rau puag nram lub zos Nplog thiab tuaj thov mov, ces ua cas Hwj Xeeb txawm tuaj pom cov ntxhais hluas nkauj Nplog uas nyob rau nram lub zos Nplog nrad mas zoo nkauj tshaj plaws li los. Zoo ntxim nyiam thiab zoo ua poj niam tshaj plaws, ib co nqaij dawb dawb plhu mos mos thiab zoo zoo nkauj plaub hau ntev ntev nkaus xwb. Ces txawm cia li ua rau Hwj Xeeb nyiam nyiam cov ntxhais hluas nkauj Nplog ntawd tag zog li. Ces thaum Hwj Xeeb twb nrog tus txiv hauj sam ntawd mus thov thov mov txaus lawm, nkawd thiaj li mam rov qab los txog ntua rau puag pem lub vas hauj sam no. Ces thaum ntawd Hwj Xeeb thiaj li txawm nug rau tus txiv hauj sam ntawd hais tias, Ub, txiv hauj sam, ua li cas nej cov ntxhais hluas nkauj Nplog yuav zoo nkauj ua luaj li thiab? Es yog li no Nplog thiab Hmoob sib yuav puas tau ne yom? Tus txiv hauj sam thiaj li txawm teb rau Hwj Xeeb hais tias, Me tub, hais txog txoj kev sib yuav no ces tsis hais yuav yog Nplog yog Hmoob, yog co yog pub thawj los yog dab tsi li, tsuas yog hais tias sib nyiam, sib ntseeg siab thiab sib nkag siab lawm xwb ces yeej sib yuav tau los mas, yeej tsis txwv tsis txiav li. Thaum txiv hauj sam hais li ntawd ces txawm cia li ua rau Hwj Xeeb muaj siab heev. Ces Hwj Xeeb thiaj li tsis kam mus, Hwj Xeeb thiaj li hais rau txiv hauj sam hais tias, Ub, txiv hauj sam, yog li ntawd no kuv thov nrog koj nyob rau ntawm lub vas hauj sam no li ntu puav kuv mam li mus puas tau? Vim kuv pom cov ntxhais hluas nkauj Nplog nyob rau puag nram nej lub zos nrad mas zoo nkauj tau ntxim nyiam thiab xis siab heev li. Yog li ntawd kuv yuav mus tham seb ua li puas muaj tus uas nyiam kuv thiab. Tus txiv hauj sam thiaj li teb hais tias, Ub, tau kawg los mas me tub, ntshe yog koj tsis muaj peev xwm mus tham tau lawv xwb os. Yog hais tias koj muaj peev xwm mus tham tau lawv ces yeej meem mus tham ntag. Ua rau Hwj Xeeb mas zoo siab heev li. Ces Hwj Xeeb thiaj li tau nrog tus txiv hauj sam nyob rau hauv lub vaj hauj sam ntawd, nws thiaj li tsis mus txuas ntxiv lawm. Ces nyob rau txhua txhua tag kis los yog thaum uas yuav tsaus ntuj, Hwj Xeeb thiaj li txawm tau nrog tus txiv hauj sam ntawd mus thov mob tas li. Txawm hais tias nws tsis muaj cuab kav yuav mus tham tau cov hluas nkauj Nplog nyob rau puag nram lub zos Nplog nrad los, tsuas yog hais tias Hwj Xeeb tau mus pom xwb ces twb ua rau nws zoo zoo siab li lawm. Yog li no nyob rau zaum no ces cov kwv tij Nplog uas nyob rau puag nram lub zos Nplog nrad ua cas lawv txawm pom, txhia niaj txhia zaus tus txiv hauj sam ntawd tuaj thov mov mas nws ib leeg xwb, ua cas zaum no es ho lam muaj ib tug nrog nws tuaj lawm thiab, tiam sis mas tus no ntxim li yuav yog Hmoob tsis yog Nplog. Ces lawv thiaj li txawm hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Ub, txiv hauj sam, ua li koj coj leej twg tuaj nrog koj nyob thiab? Ntsia ntxim li tus ntawm no twb tsis yog peb cov Nplog los sav, nws yog ib tug neeg Hmoob xwb, ua cas koj ho cia nws nrog koj nyob thiab? Ces txiv hauj sam thiaj li txawm teb rau cov kwv tij Nplog ntawd hais tias, Txawm yuav yog Hmoob yog Nplog los peb sawv daws sib hlub. Peb kev cai hauj sam yog ib txoj kev cai uas dawb huv, yog li no peb hlub txhua leej txhua tus. Yog li lub sij hawm thaum txiv hauj sam qhia thiab hais li ntawd tag rau cov kwv tij Nplog los lawv kuj tsis ntxub tsis cem thiab tsis ua li cas rau Hwj Xeeb thiab. Yog li no Hwj Xeeb txawm nrog tus txiv hauj sam ntawd nyob nyob tau ib ntus, ces tus txiv hauj sam thiaj li txawm hais rau Hwj Xeeb hais tias, Me tub Hwj Xeeb, koj twb nrog kuv nyob los tau ntev no lawm, ua li koj ho puas xav kawm txuj ci khawv koob hauj sam thiab? Yog hais tias koj xav kawm thiab no, kuv los laus lawm thiab kuv yuav muab qhia kom tag rau koj. Ces Hwj Xeeb kuj xav xav tag, ces Hwj Xeeb txawm xav hais tias, Ab, yus yog ib tug uas phem phem nraug tsis zoo nraug tsis muaj tus nyiam. Yog hais tias yus tsis txawj ib yam dab tsi li thiab ntshe luag yuav haj yam saib tsis taus yus. Yog li no tam sim no zoo lub sij hawm lawm, yog hais tias txiv hauj sam kam qhia txuj ci khawv koob rau Hwj Xeeb, ces Hwj Xeeb yuav kawm kom nws ho txawj ib teg txuj thiab, es kom lwm tus los ho saib taus Hwj Xeeb nyob rau yav laus, thiab nws saib nws lub neej yav pem suab puas yuav zoo nrog luag no. Ces thaum ntawd Hwj Xeeb thiaj li txawm teb rau tus txiv hauj sam ntawd hais tias, yog hais tias txiv hauj sam kam qhia rau Hwj Xeeb ces Hwj Xeeb yeej kawm kawg. Ua ntej tus txiv hauj sam yuav qhia cov txuj ci khawv koob hauj sam mus rau Hwj Xeeb, ces tus txiv hauj sam thiaj li qhia tej chaw cim chaw caiv tag nrho rau Hwj Xeeb. Tus txiv hauj sam thiaj li hais rau Hwj Xeeb hais tias, Me tub na, cov txuj ci hauj sam uas kuv yuav qhia rau koj no, mas koj yuav tsum tau caiv tag nrho yam li uas kuv hais no, thiab cov txuj ci hauj sam ntawm no mas yog ib cov txuj ci hauj sam uas siv mus rau txoj kev zoo xwb. Yog hais tias nyob rau hnub twg lub sij hawm twg koj siv mus ua qhov phem, ces cov txuj ci hauj sam no nws yuav rov qab rau txim rau koj tus kheej, mas thaum ntawd yuav ua rau koj yuav tuag tsis tuag yuav ciaj tsis ciaj, thiab yuav ua rau koj tsim txom siab ntsws heev li. Thaum tus txiv hauj sam qhia tag thiab hais tag rau Hwj Xeeb, Hwj Xeeb thiaj li txawm teb rau tus txiv hauj sam hais tias, Ua li ntawd txiv hauj sam, kuv mam li nco ntsoov tej lus uas koj tau qhia rau kuv. Ces tus txiv hauj sam los nws kuj ntsia pom hais tias Hwj Xeeb yog ib tug neeg zoo thiab. Tus txiv hauj sam thiaj li muab nws cov txuj ci khawv koob qhia tag nrho mus rau Hwj Xeeb lawm. Tom qab tsis ntev pes tsawg lub hli ntxiv xwb, xyov yog ua li cas ces tus txiv hauj sam txawm cia li mob mob, ces nws txawm cia li tuag lawm. Yog li no thiaj li tseem tshuav Hwj Xeeb ib leeg nyob rau puag pem lub vaj hauj sam cia lawm xwb. Tiam sis nyob rau lub sij hawm thaum uas tus txiv hauj sam tau tuag mus lawm es tshuav Hwj Xeeb lawm xwb, ces Hwj Xeeb niaj tag kis sawv mus thov mov noj rau puag nram lub zos Nplog. Zaum no Hwj Xeeb nws yog ib tug Hmoob, nws tsis yog Nplog, ces cov Nplog ntawd tsis tshua xav pub mov rau Hwj Xeeb noj lawm. Muaj tej tag kis ces Hwj Xeeb kuj mus thov mov tau thiab, tiam sis tej tag kis ces Hwj Xeeb yeej mus thov mov tsis tau li, ua rau nws tshaib tshaib plab tag zog. Tiam sis mas Hwj Xeeb kuj tseem nyob rau ntawm lub zos Nplog ntawd thiab, nws kuj tseem tsis khiav mus rau qhov twg. Ces Hwj Xeeb txawm pom muaj ib tug ntxhais hluas nkauj Nplog mas zoo nkauj heev li. Nws lub npe hu ua Xim Das no. Ces nyob muaj ib tag kis ntawd Hwj Xeeb txawm cuab tib ntxov nws tuaj mus thov mov rau puag nram lub zos Nplog. Hwj Xeeb los nws kuj mus thov tau me ntsis mov los rau nws noj lawm thiab. Txawm hais tias yuav muaj cov Nplog uas siab phem thiab tsis xav pub mov rau Hwj Xeeb noj los kuj tseem tshuav ib co uas siab zoo, thiab lawv los kuj tseem hlub tshua txog Hwj Xeeb thiab. Vim tus txiv hauj sam uas nyob rau saum lub tsev hauj sam saud nws twb tau nruam sim mus lawm, tshuav Hwj Xeeb nyob lawm xwb. Ces yog li no lawv los yuav saib Hwj Xeeb tam li yog tus txiv hauj sam thiab. Muaj tus ntxub los thiaj li tseem tshuav tus hlub tus tshua. Ces Hwj Xeeb txawm thov tau me ntsis mov ces nws kuj txawm los txog rau puag tim ntug zos no. Ces nws thiaj li txawm los mus ntsib kiag Xim Das. Zoo li tab tom ev ib lub pob tawb rau tom nraub qaum thiab zoo li nws de tau ib co dab tsi ntsaws rau hauv lub pob tawb los txog rau ntawd. Ces thaum no Hwj Xeeb thiaj li txawm hais rau Xis Das hais tias, Ub, tus muam Xis Das, koj mus dab tsi los ua li cas koj yuav sawv ntxov ua luaj li? Es tam sim no lub hnub twb tsis tau tawm xwb es koj txawm siv mus dab tsi los lawm thiab? Thaum no Xis Das thiaj li txawm teb rau Hwj Xeeb hais tias, Ub, tus tij laug hauj sam. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces Hwj Xeeb nws twb dhau los mus yog ib tug hauj sam uas nyob rau ntawm lub vaj ntawd lawm thiab. Ua ntej thaum Hwj Xeeb yuav los kawm cov txuj ci khawv koob hauj sam no, ces yeej muab Hwj Xeeb chais plaub hau do do tag, thiab nws yeej vam txoj ntaub daj lawm nws thiaj li kawm tau cov txuj ci hauj sam ntawm no no na. Ces lub sij hawm ntawd Xis Das txawm hais rau Hwj Xeeb hais tias, Ub, tus tij laug, twb yog hais tias kuv mus pw teb tiam sis mas tag kis no peb li txhuv noj tag lawm, es yog li no kuv thiaj li cuab tib ntxo los ev txhuv yuav rov qab mus rau tom teb xwb. Thaum ntawd Hwj Xeeb txawm hais rau Xis Das hais tias, Tus muam Xis Das, yog hais tias koj tsis xav li cas no kuv thov nrog koj tham ob peb lo lus thiab puas tau? Xis Das thiaj li teb rau Hwj Xeeb hais tias, Thov txim nawb tus nus, tej zaum ntshe txiv hauj sam yuav tsis tau qhia rau koj, los yog hais tias koj yog Hmoob koj thiaj li tsis paub. Tiam sis mas nyob li ntawm peb cov Nplog lawm, yog hais tias leej twg tau mus chais plaub hau thiab ua hauj sam lawm, mas tus ntawd yeej noj tsis tau qias thiab yeej chwv tsis tau poj niam li. Yog hais tias tseem chwv poj niam lawm thiab yuav ua rau nws tej txuj ci dab khawv koob hauj sam tsis leej. Yog li ntawd peb cov Nplog mas peb yeej tsis chwv poj niam kiag li na, thiab tsis tas li ntawd los peb yeej tsis kam tham hauj sam li thiab. Yog hais tias peb ua li no lawm ces yuav txhaum rau peb dab peb qhuas. Vim tsev hauj sam ces zoo tam ntu li yog ib tug tswv ntuj uas saib xyuas thiab foom koob hmoov pub rau peb sawv daws xwb, kom peb lub zej lub zos nyob nyab xeeb tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob muaj ploj muaj tuag, kom khwv tau noj khwv tau haus xwb. Es koj tsis txhob xav li cas na. Thaum uas Xis Das hais li ntawd tag rau Hwj Xeeb ces Xis Das txawm mus lawm. Hwj Xeeb thiaj li txawm tig ntsia ntsia puag tom Xis Das pob tw no mus, ub, yog ib tug ntxhais nkauj Nplog mas ntxim hlub thiab ntxim nyiam zoo ua poj niam tshaj plaws li lauj. Ua rau Hwj Xeeb siab ces kub lug lawm xwb. Ces Hwj Xeeb thiaj li txawm nqa cov mov uas nws thov tau ntawd los txog rau pem tsev hauj sam. Ces thaum nws noj tag nws thiaj li txawm xav hais tias, Ub, tsam ib ntsis ho lam muaj li uas tus muam Xis Das ntawd hais thiab. Tsam ib ntsis kuv ho mus tham nws ho mus kov nws ua yuam kev dab tsi lawm thiab, ces ntshe cov txuj ci khawv koob dab hauj sam ntawd no ho yuav tig los ua phem rau kuv, mas xyov thaum ntawd kuv yuav ua li cas li. Ces Hwj Xeeb txawm los mus xav tau peb hnub peb hmo, Hwj Xeeb thiaj li txawm xav tau lub tswv yim. Ces Hwj Xeeb thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ub, tsis nco qab lawm. Yog hais tias thaum uas kuv mus tham tsis tau no, ces kuv kuj siv kiag txoj khawv koob hauj sam uas mus rau sab ntsuj plig ntawd xwb, uas mus saib ntsuj saib hlauv nyob rau sab tub tuag teb ntawd, mus tham mus deev kiag seb yog ua tus dab ntub npau suav mus lawm xwb tej zaum yuav tsis muaj teeb meem. Thaum no Hwj Xeeb thiaj li txawm zaum qhaib tes qhaib taw thiab txheev nws cov txuj ci khawv koob nyob rau mos ntawd, mas nyob rau zaum no yog nws thawj thawj zaug uas nws tau siv. Hwj Xeeb thiaj li txawm txheev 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 nws cov khawv koob tag nrho xwb ces Hwj Xeeb txawm tawm plaws tau hauv nws lub cev mus lawm. Thaum no Hwj Xeeb thiaj li txawm ncaj nraim mus txog ntua rau puag nram Xis Das lawv lub tsev, ces lawv tab tom pw zaum pes zaws. Thaum no Hwj Xeeb thiaj li txawm nkag plaws mus txog ntua rau hauv Xis Das lawv tsev, ces lawv tus twg los zog tsaug zog. Mas nyob rau lub sij hawm thaum uas Hwj Xeeb nkag mus txog rau hauv, ces zoo yam li Hwj Xeeb tus hwv cheej uas cov dab khawv koob ntawd twb muab lawv mooj tsaug tsaug zog tag, leej twg los yeej tsis hnov li lawm. Ces Hwj Xeeb thiaj li txawm nkag plaws mus txog ntua rau hauv Xis Das nws qhov chaw pw. Mas nyob li lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd yog yav uas ntuj qub qab lawm, mas cov Nplog lawv kuj tseem tsis muaj khaub ncaws zoo li niaj hnub niam no na. Tsuas yog hais tias muaj ib txoj phuam coj los mus sia rau ntawm uas koj lub duav rau koj ob sab ncej puab zoo ib yam li lub ris, ces ho muaj ib txoj los mus khiab rau hauv yus ob ceg ntawd los mus rau sab saum no xwb. Ces txawm poj niam los lawv yeej hnav li ntawd, yog hais tias tsis muaj tiab hnav lawm ces lawv yeej hnav li ntawd xwb, txhawm rau kom thaum yus zaum los yog hais tias yus ua hauj lwm tej kom lwm tus tsis txhob pom yus ob ceg xwb. Ho nyob rau ntawm uas Xis Das hauv siab los nws kuj txawm muaj ib txoj phuam los mus vas rau ntawm nws hauv siab ntawd rau tod xwb, tsis tau muaj tsho kiab hnav li thiab. Ces ntsia kiag tib lub plab liab ploog rau ntawd, ub, zaum no mas ua rau Hwj Xeeb mas zoo siab heev li ib ce mas tshee laim dais xwb. Ces nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb ces Hwj Xeeb twb mus nrog Xis Das pw ua nkauj ua nraug tag, twb yuav kaj ntug. Ces Hwj Xeeb mam li tawm hauv Xis Das lub hoob txaj los mus. Thaum nws rov qab los txog rau puag pem tsev hauj sam no, ces nws thiaj li mam rov qab los mus nkag rau hauv nws lub cev. Ces Hwj Xeeb txawm cia li sawv rov qab tuaj mus thov mov rau puag nram zos Nplog li qhov qub lawm thiab xwb. Ces ua ntau tuaj mus, Xis Dab thiaj li txawm xav hais tias, ua li cas txhua txhua hmo thaum kuv pw es pheej pom Hwj Xeeb tuaj nrog kuv pw tas li xwb, thiab yog ua li cas nyob rau lub sij hawm ntawd kuv ho nti ho qw tsis tau li lawm. Yog hais tias kuv lam ua npau suav dog dig li tom tej pem tej xwb, tej zaum yuav ua ib zaug ob zaug tej xwb pob, ua li cas kuv ho yuav ua txhua txhua hmo li thiab. Ces thaum ntawd Xis Dab thiaj li txawm muab nws zaj npau suav no mus tham qhia rau nws niam thiab nws txiv nkawd tag. Thaum uas Xis Dab niam thiab txiv nkawd hnov dhia li no, mas lawv cov Nplog lawv yeej paub paub hais tias lawv cov txuj ci dab hauj sam no mas lawv yeej muaj cov txuj ci ua zoo li ntawd. Ces Xis Dab niam thiab txiv nkawd thiaj li hais kiag rau Xis Dab hais tias, tsis tau lawm na me ntxhais, yog zoo li ko yuav tsum yog Hwj Xeeb siv txuj ci khawv koob tuaj sab ntsuj plig tuaj deev koj lawm xwb xwb li ntag. Tsam ib ntsis tom ntej no koj yuav muaj me nyuam lawm thiab, xyov zaum ntawd yuav ua li cas. Ces lawv thiaj li sib sab laj hais tias nyob rau zaum no ces lawv cia li mus muab Hwj Xeeb tua pov tseg kiag xwb no. Ces Xis Dab niam thiab txiv nkawd thiaj li tau mus sab laj nrog tus tswv zos tag, lawv thiaj li npaj qoos qoos thiab tos zoo caij zoo nyoog, ces lawv cia li kwv phom mus muab Hwj Xeeb tua pov tseg lawm xwb. Nyob rau lub ntawd ces twb yog yav uas yuav tsaus ntuj lawm, Hwj Xeeb thiaj li txawm tau tuaj thov mov zoo li txhia niaj txhia zaus uas nws niaj zaus tuaj. Ces thaum Hwj Xeeb twb tuaj thov tau me ntsis mov lawm, thaum nws rov qab los dhau plaws ntu zog li ntawd xwb, ces lawv txawm cia li rho phom nrov nphawv nphoov tuaj rau Hwj Xeeb. Tiam sis kuj zoo hais tias lub sij hawm caij nyoog ntawd Hwj Xeeb ho muaj txuj ci khawv koob lawm thiab, thiaj li ua rau lawv tua tsis rau Hwj Xeeb, tiam sis mas muaj ib lub mos txwv ya tuaj tib teg ntob nkaus rau Hwj Xeeb ib sab xwb pwg ua nws tshab plaws, ua rau Hwj Xeeb pov rhees ntog vij voog rau puag tod dov lam ncho pa lug. Hwj Xeeb ntsia zoj cov Nplog tawm zom pes zaws los muab Hwj Xeeb puav tag nrho. Vim cov Nplog ntawd no los lawv yeej paub hais tias cov neeg uas muaj txuj ci khawv koob zoo lawm, mas yog hais tias tej phom dog dig xwb ces yeej tsis lam yuav tua raug thiab tua nkag rau nws lub nrog cev kiag li, yeej tsis lam yuav tua nws nqaij ntuag ntshav nrog. Yog li no cov Nplog twb paub paub lawm, ces lawv thiaj li txawm txiav tau cov nyiaj uas yog cov nyiaj choj txiav tau ib thooj ib thooj, muab xuab tau tej lub kheej kheej loj zog lub quav nas ntsaws rau hauv rab phom. Txhawm rau leej twg txawm yuav muaj txuj ci khawv koob zoo npaum li cas los yog siv cov mos txwv nyiaj no tua lawm ces yeej tsum raug xwb xwb li ntag. Thaum no Hwj Xeeb ntsia zoj yuav khiav rau qhov twg los ntshe yuav khiav tsis dim, thiab paub zoo hais tias tam sim no lawv siv mos txwv nyiaj tua tuaj rau Hwj Xeeb lawm. Ntsia kiag rau lub tsag uas qi zog sab puag nrad ces kuj txawm yog ib lub tsag tsua. Hwj Xeeb ua tsis tau li cas ces Hwj Xeeb thiaj li txiav txim siab plhaw ntawm lub tsag tsua ntawd rau puag hauv ub lawm. Txawm hais tias Hwj Xeeb yuav plhaw lub tsag tsua ntawd rau puag hauv ub lawm los cov Nplog ntawd no yeej tsis tso Hwj Xeeb tseg li thiab, vim lawv ntshai tsam ib me ntsis tso Hwj Xeeb dim mus lawm, ces Hwj Xeeb ho yuav tig tuaj ua phem rau cov Nplog ntawd no thiab. Cov Nplog ntawd no thiaj li nqis caum txoj kev uas mus rau puag hauv lub qab tsuas. Thaum lawv mus txog rau hauv, mas nyob rau hauv lub qab tsuas ntawd no kuj yog ib co hav tsawb ntau ntau kawg nkaus thiab yog hav iav xwb. Ces lawv txawm pom Hwj Xeeb cov ntshav nrog tawv to tawv to li ntawd mus ploj rau puag nram kwj ha. Lawv rov qab mus txog rau puag nrad ces ua cas txawm cia li tsis pom cov ntshav ntawd thiab tsis pom Hwj Xeeb txog lwg li lawm. Thaum cov Nplog mus nrhiav nrhiav rau txhua txhia qhov chaw tag los tsis pom tsis ntsib Hwj Xeeb, ces cov Nplog thiaj li ua ib siab rov qab lawm xwb. Tiam sis qhov tiag ces lub sij hawm ntawd Hwj Xeeb twb nce ib tsob ntoo siab siab li ntawd mus nkaum nyob rau puag saum ib qho uas ntxhov ntxhov, es cov Nplog ntsia tuaj mus tsis pom. Thiab nyob rau ntawm uas Hwj Xeeb lub xwb pwg ntawd ces Hwj Xeeb twb muab nws lub tsho nrog rau ib co ntsis ka la mas uas yog ib co ntsis paj dawb coj los mus ntsaws rau nws lub qhov nqaij hauv thiab muab nws lub tsho los mus qhwv tag rau. Mas ua rau Hwj Xeeb lub tsho ces tsuas paub hais tias los ntshav tag li thiab ntag, ntshav ces tshuav ntws los mus lawm xwb. Tiam sis Hwj Xeeb kuj phab nyaj nyam muab nws lub tsho coj los mus twb rau ntawm tsob ntoo, es txawm cov ntshav uas ntws ntawm uas Hwj Xeeb lub xwb pwg ntawd los mus los kom nws los mus ntub rau tsob ntoo xwb es nws tsis txhob poob los mus rau hauv av, lawv thiaj li yus tuaj nrhiav tsis pom Hwj Xeeb. Ces thaum lawv nrhiav nrhiav tsis tau Hwj Xeeb li no lawv twb rov qab tag ces twb tsaus tsaus ntuj tej zaum yuav lig tsawv, yog yav li uas 9 teev mus rau 10 teev ntawd, mas hmo ntawd yog ib hmo uas qaim qaim hli thiab. Ces Hwj Xeeb txawm cia li tsaus muag nyob rau puag saum ntsis ntoo. Hwj Xeeb poob puag saum ntsis ntoo saud los mus rau hauv av no mas muaj ceem tshaj plaws li. Zoo hais tias Hwj Xeeb ho poob los mus khuam rau ib koog uas ntxhov ntxhov uas yog ib co kooj maj, es Hwj Xeeb thiaj li tsis tuag xwb. Ces Hwj Xeeb twb los tsaus muag nyob rau hauv qab hauv paus ntoo li ntawd ib hmos kaj ntug, Hwj Xeeb thiaj li mam tsim thiab sawv rov qab los. Hwj Xeeb kuj tseem tsis tau tuag thiab. Ces nyob rau zaum no Hwj Xeeb paub hais tias yog hais tias nws yuav rov qab mus rau puag saum lub vaj hauj sam uas yog saum lub tsev hauj sam saud, ces ntshe cov kwv tij Nplog ntawd yuav tuaj muab Hwj Xeeb caum tua kom tuag xwb xwb li ntag. Hwj Xeeb thiaj li ua ib siab thiab txiav txim siab khiav tawm ntawm lub hav zoov thiab tawm ntawm lub zog Nplog no mus, yuav mus kho nws tus kheej thiab tsis rov qab los ntxiv li lawm. Hwj Xeeb thiaj li ua tiag hla lub roob ntawd dhau mus rau sab puag nraum ub. Hwj Xeeb txawm ua tiag mus mus ces nws thiaj li txawm mus txog rau ntawm uas lawv ib lub tsev teb. Mas nyob rau ntawm lub tsev teb ntawm no yog ib daim qub teb lawm xwb, tsis paub hais tias xyov yog Hmoob tuaj ua los yog Nplog tuaj ua li. Ces Hwj Xeeb los txog rau ntawm lub tsev teb no, Hwj Xeeb thiaj li txawm los mus txheev nws cov txuj ci khawv koob los mus foob ntshav tag rau. Hwj Xeeb los mus kho nws tus mob nyob rau ntawm lub tsev teb no tau plaub tsib hnub tom qab no, ua rau Hwj Xeeb lub qhov nqaij ntawd twb nqawm tsis tsawv lawm. Ces Hwj Xeeb thiaj li mam muab hauv kev mus txuas ntxiv lawm xwb. Hwj Xeeb txawm los los tau ntau hnub ke, ces Hwj Xeeb thiaj li mam rov qab los txog ntua rau hauv lawv lub zos. Ua li cas mus txog ntua rau puag nram tsev twb zoo zoo siab hais tias zaum no yuav rov qab los ntsib niam thiab ntsib txiv, ntshe yuav zoo siab tsis txawj tag li no. Ua li cas mus txog ntua rau lawv lub tsev nphob xuav cia, qab vaj tsib taug ces tuaj ntxhuab thiab fab nyo swj zaws, lub qhov rooj ces muab npog khov kho rau, ho tej nqeeb tsev ces twb lwj lwj, tej phab ntsa tsev twb pos pos, kab nraum tswg twb xwm xwm av tag rau lawm. Hwj Xeeb thiaj li tuaj kiag ntawm lub qhov rooj hu ob peb suab hais tias, Niam thiab txiv, neb puas nyob rau sab hauv tsev lawm? Kuv twb rov qab los lawm os. Qhib plho lub qhov rooj mus rau sab hauv ua cas nphob xuav, twb tuaj ntxhuab niab ho tej nyom tej ces twb tuaj puv tsev tag. Ua rau Hwj Xeeb ntsia rau qhov twg los ua cas nphob xwj xuav tuaj ntxhuab ua kab laug sab tag li. Mus qhib plho niam thiab txiv nkawd hoob txaj los ua cas kab laug sab puv nkaus xwb swj zaws, tsis pom niam thiab txiv tej pam li chaw pua ces twb tuaj tuaj pwm tag li lawm. Thaum no Hwj Xeeb hu hu niam thiab txiv, Ab, yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav mus rau qhov twg lawm ne? Ua li cas ho tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm? Ces Hwj Xeeb thiaj li txawm khiav tiaj liag mus txog ntua rau puag pem ib yim kwv tij thiaj li mus nug tsuag tsuag hais tias, Ua li tus txiv ntxawm, nej puas pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus rau qhov twg lawm? Ua li cas peb lub tsev es yuav fab nyo thiab nphob xuav li ntawd lawm xwb? Thaum lawv pom dheev hais tias yog Hwj Xeeb rov qab los lawm ces lawv thiaj li txawm hais tias, Ub, me tub Hwj Xeeb, ua li cas twb ntev tav no es koj mam li rov qab los? Koj puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd nco nco seev seev txog koj, es yog li no nkawd mob mob thiab tsis muaj tus saib xyuas nkawd, ces nkawd twb tau tag lub niag txoj sia mus tag li lawm me tub. Thaum qhia kiag li ntawd rau Hwj Xeeb xwb mas ua rau Hwj Xeeb chim siab heev li, nws quaj kua muag tsis los txog coj ntua rau hauv av. Thaum ntawd Hwj Xeeb thiaj li hais tias, Niam thiab txiv, ua li cas es kuv yuav los lig ua luaj li, es kuv yuav pab tsis tau neb dab tsi? Ces thaum no Hwj Xeeb thiaj li txawm nug hais tias ua li es lawv coj Hwj Xeeb niam thiab txiv nkawd mus zais rau qhov twg lawm. Ces thaum no lawv thiaj li qhia hais tias lawv coj Hwj Xeeb niam thiab txiv mus zais rau puag tim dawm lawm. Thaum Hwj Xeeb mus txog rau puag tid ces pom nws niam thiab nws txiv nkawd ob lub ntxa liab ploog nyob rau puag tid. Hwj Xeeb thiaj li mus quaj quaj tag. Hwj Xeeb tu tu siab ces Hwj Xeeb txawm tsis nyob rau hauv lub zos no. Hwj Xeeb thiaj li txawm ua ib siab khiav tawm thiab ncaim lub zos uas Hwj Xeeb ib txwm nyob loj hlob tuaj mus no, thiab nws taug kev tuaj mus lawm xwb. Nws cia li dhau los mus yog ib tug neeg uas nyob tsis ruaj chaw. Nws mus txog rau qhov twg, thov Hmoob tsev so, thov Hmoob mov noj tag, ces nws nyob nyob lub zej lub zos no li ntu puas, ces nws kuj txawm mus txuas ntxiv lawm thiab xwb. Mus txog rau lub zos tod los mus nyob nyob nrog lub zos tod tsis muaj laij, ua tsis tau dab tsi, mus nyob nyob txhua, ces nws kuj mus txuas ntxiv li lawm thiab xwb. Nws txawm cia li dhau los mus yog ib tug neeg laib neeg lees nyob tsis ruaj chaw. Ces cov uas lawv muaj kwv muaj tij es lawv sib paub sib txheeb sib ze uas lawv tuaj mus tsham kwv tsham tij ib lub zos dhau rau ib lub zos uas lawv sib paub, ces thaum lawv pom Hwj Xeeb xwb lawv thiaj li sib qhia hais tias, Ub, tus ntawm no mas yog ib tug neeg laib neeg lees xwb, yog ib tug neeg tsis zoo na. Mas tuaj txog rau hauv yus tej vaj tej tsev mas tsis txhob pub nws nrog yus nyob kiag li. Nws yog ib tug uas tub tub sab tub nyiag. Ces cov uas paub hais tias Hwj Xeeb yog leej twg thiab nws zoo li cas lawm, ces Hwj Xeeb mus thov ncaj lawv tej tsev so, lawv thiaj li tau dag rau Hwj Xeeb hais tias lawv caiv lawm es Hwj Xeeb tsis txhob xav li cas, es Hwj Xeeb ho mus thov dua rau lwm yim seb ua li lawv ho puas caiv. Yog lawv tsis caiv no ces Hwj Xeeb mam li mus so rau hauv lawv tsev. Ho tej yim uas tsis paub ces Hwj Xeeb tuaj thov tsev so xwb ces yus saib yog Hmoob kwv Hmoob tij thiab tuaj mus dhau kev tsaus ntuj lawm tsis muaj chaw so, ces lawv thiaj li kam Hwj Xeeb lawv mus so nyob rau hauv lawv vaj lawv tsev. Tiam sis thaum Hwj Xeeb mus lawm, ces lawv tej khoom vaj khoom tsev tej qhov uas tseem ceeb yeej ploj nrog Hwj Xeeb mus tib si li lawm thiab ntag. mas ua rau lawv yeej tsis zoo siab kiag li, tiam sis mas yeej raws tsis tau Hwj Xeeb qab. Thiab tsis tas li ntawd yog leej twg tseem ua phem rau Hwj Xeeb thiab, ces Hwj Xeeb mus dhau lawm ces tsev neeg ntawd yeej tsum muaj neeg mob neeg tuag xwb xwb li ntag. Ua rau lawv thiaj li paub hais tias Hwj Xeeb yog ib tug uas phem phem, thiab Hwj Xeeb yeej yuav tsum yog ib tug uas muaj khawv koob, paub tso dab tom neeg ntag. Tiam sis txawm lawv yuav paub li ntawd los lawv yeej tua tsis tau Hwj Xeeb li, vim Hwj Xeeb nws twb tau ntsib ib zaug los ces nws twb xyuam xim nws tus kheej zoo heev li lawm. Qhov yuav tua tau Hwj Xeeb ces yog qhov uas tsawg kawg kiag. Lub sij hawm thaum uas Hwj Xeeb tau khiav tawm ntawm lub zos Nplog no mus tau li ib lub hlis tom qab, ces ua li cas Xim Dag txawm cia li mloog zoj rau hauv nws lub nrog cev txawv txawv, zoo yam li nws hnov dab tsi tswv los nws cia li xeeb xeeb siab xeeb ntuav, cia li mus ntuav ub iam rau nram tej tom tej li lawm thiab. Thaum ntawd niam thiab txiv thiaj li nug rau Xim Dag hais tias, Me ntxhais, yog koj tus kheej ua li cas mus lawm? Xim Dag thiaj li teb rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Tsis paub li thiab tiag niam thiab txiv. Xyov yog ua li cas kuv hnov tej zaub tej mov ntawm ko tswv xwb ces txawm cia li ua rau kuv xeeb xeeb siab, kuv cia li ntuav li lawm xwb tiag. Thaum no Xim Dag niam thiaj li hais kiag rau Xim Dag hais tias, Me ntxhais, yog zoo li ko ces yog koj cev xeeb tub lawm. Ua li ne koj tus hluas nraug yog leej twg, leej twg tuaj ua li no rau koj? Xim Dag thiaj li teb rau nws niam hais tias, Niam, neb yeej paub zoo los sav hais tias kuv yeej tsis tau tham hluas nraug li, kuv yeej tsis muaj hluas nraug kiag li. Es yog ua li cas kuv cev thiaj li yuav xeeb tub tau no mas? Xim Dag txiv thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog hais tias koj tsis tham hluas nraug no, ua li cas koj cev ho xeeb tub mas? Ntuav li ko thiab hnov dab tsi tswv los xeev siab li ko ces yog cev xeeb tub lawm ntag hos. Los yog hais tias koj xeeb me nyuam dab rau hauv koj plab lawm? Ntshe yog hais tias Hwj Xeeb nws niaj zaus ua nws cov khawv koob tuaj nrog koj pw, es koj cev thiaj li xeeb tub pob. Ces thaum uas paub kiag li no los ua rau lawv sawv daws kuj yog hais tias hnyav siab thiab nyuaj siab kawg li. Tsuas yog hais tias muaj Hwj Xeeb tib tug xwb mas nws thiaj li muaj peev xwm los mus tshuav tshem tau tus dab uas nyob rau hauv Xim Dag plab no tau. Tiam sis lub sij hawm no yeej tsis paub hais tias xyov Hwj Xeeb ciaj los tuag li lawm thiab, xyov yuav mus nrhiav Hwj Xeeb qhov twg es thiaj li yuav nrhiav tau Hwj Xeeb. Yog li no ces cov Nplog no twb tso ib co kwv tij tuaj mus raws nrhiav Hwj Xeeb, tiam sis mas lawv kuj mus raws nrhiav nrhiav tsis tau li thiab. Lub sij hawm dhau mus zuj zus ces Xim Dag lub plab loj lawm zuj zus tuaj xwb. Cov uas paub paub xuas plab thiab paub paub tig plab tuaj txog lawv tuaj xuas tuaj zuaj tuaj tig tag los nyob rau sab hauv yeej tsis pom hais tias yuav xuas tau ib tug me nyuam li. Tiam sis mas xuas mus ces yog tib plab niag dej xwb nrov nplim nploom nyob rau hauv plab. Mas zaum no Xim Dag lub plab loj loj tib lub o o ho ntsuj nreem xwb ntag, tshuav tawg li lawm xwb mas mob plab tiag tiag li. Xim Dag ces pw los yeej tsis tsaug zog, zaum tsis tau pw tsis tau, ua li cas los yeej tsis tau, mas yeej yog hais tias nws mob nws lub plab ntawd tsim txom tiag tiag li. Peb Hmoob hu hais tias lub plab ntawm no yog ib lub plab zaj no, yog mob plab zaj lawm no ntag. Tiam sis tej zaum lub plab zaj ntawm no mas yuav yog lwm tus neeg siab phem, es yog lawv siv khawv koob tuaj sab nruj plig tuaj deev tus ntxhais hluas nkauj los yog tus poj niam Hmoob ntawd, los yog tus poj niam Nplog ntawd, es thiaj li ua rau nws lub plab muaj me nyuam li ntawd xwb. Tiam sis mas tus me nyuam uas nyob rau hauv lub plab ntawd mas tsis yog me nyuam neeg, tiam sis yog me nyuam dab xwb. Yog li no nws thiaj li tsis muaj tsab peev xwm uas yuav tau xeeb tau cev nqaij daim tawv, tsuas yog huab yog cua thiab yog ib tug xyw nyob rau hauv xwb. Thiaj li ua rau tus poj niam ntawd lub plab ces yog dej nkaus xwb, thiaj li xuas tsis tau nqaij kiag li, thiaj li xuas tsis tau yav tes yav taw hais tias yog ib tug me nyuam nyob rau hauv lub plab hauv. Ces lub sij hawm ntawd cov Nplog kuj yog hais tias kawg kev tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj, ces Faj Tim thiaj li txawm tuaj txog rau ntawm lub zos Nplog no. Thaum ntawd los yuav tsaus ntuj lawm thiab, ces Faj Tim los nws kuj xav hais tias lub zos ntawm no yog ib lub zos Nplog thiab xwb. Ces Faj Tim yuav mus kom dhau lub zos Nplog ntawm no mus rau pog sab nraud es nws mam li mus pw rau pog nraum hav zoov nraud xwb no. Tiam sis thaum Faj Tim los txog ntua rau pog tim ntug zos no, ntsia kiag rau nram ib lub tsev, ua li cas pom cov kwv tij Nplog mas ua vig ua voog xwb thiab hnov suab quaj cuag tsis sab hauv tsev tuaj. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb ua rau Xim Dag ces nws cia li looj hlias looj hlias li lawm, ib pliag nco qab ib pliag tsis nco qab li lawm. Ua rau Xim Dag niam thiab Xim Dag txiv nrog rau Xim Dag cov neej cov nus thiab cov viv ncaus, lawv txhawj txhawj ces tus twg los tus quaj tag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li xav hais tias lub zos Nplog ntawm no yog muaj teeb meem dab tsi tiag, thiab lub tsev nrad yog ua li cas es tib neeg ho yuav ntsauv coob ua luaj li ntawd. Faj Tim twb xav hais tias kav liam puam chawj ntawd yog Nplog li teeb meem xwb ces Faj Tim yuav mus kom dhau no. Tiam sis Faj Tim los nws kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo thiab, nws muaj txuj ci lawm thiab ces nws kuj yuav pab tib neeg. Ces Faj Tim txawm xav hais tias kav liam puam chawj los mas, txawm hais tias lawv thiab peb yuav tsis yog ib haiv neeg, lawv yog Nplog peb yog Hmoob los yuav tsum tau muaj txoj kev sib pab es sawv daws thiaj li yuav sib haum xeeb thiaj li yuav sib hlub sib tshua. Ces thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm nqis lua los txog ntua rau puag nram lub tsev uas neeg tuaj ntsauv coob coob ntawd. Thaum cov Nplog tuaj pom dheev hais tias ua cas Faj Tim yog ib tug Hmoob los txog rau ntawd xwb, ces cov Nplog twb chim thiab twb npau npau taws rau hwj xeeb tsis txawj tag li. Cov Nplog thiaj li nqa phom tuaj ntag nrov nrij nrhawj taw ntshis mus rau Faj Tim thiab hais rau Faj Tim hais tias, koj tus ntsej muag Hmoob ntawm ko, koj xav thov tuag lawm puas yog? Nej cov Hmoob ntawm ko twb ua rau peb tus ntxhais zoo li no lawm tseem tsis txaus nej siab thiab. Koj tseem yuav los ua ntxiv rau kom peb tus ntxhais tuag kiag koj siab thiaj li yuav nqig los? Zaum no mas koj yeej khiav tsis dim kiag li ntag. Peb yuav tsum muab koj tua pauj kom tau tus neeg phem ntawd xwb xwb li ntag. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li tsa hlo nws ob sab tes thiab hais rau cov kwv tij Nplog ntawd hais tias, cov kwv tij, nej sawv daws ua siab txias txias tso, ntawm no yog to taub yuam kev lawm xwb. Kuv los ntawm no kuv tsis yog xav los ua phem rau nws, tiam sis kuv xav los saib nws thiab xav los pab nws xwb. Ua li nej tus neeg mob ntawm ko yog mob li cas tiag? Nej sim piav tham qhia rau kuv thiab cia kuv mus saib seb ua li kuv pab puas tau nws. Thaum ntawd cov Nplog thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim hais tias, ua li ntawd los tau kawg. Yog hais tias nyob rau zaum no koj tseem pab tsis tau peb tus ntxhais ntawm ko thiab, ces koj tsis txhob npau suav hais tias koj yuav khiav dim peb lub ntsis phom no mus kiag li ntag. Peb yuav tsum muab koj tua pauj rau peb tus ntxhais kom tau xwb xwb li ntag. Thaum ntawd lawv thiaj li taw phom ntshis thiab thiaj li zam kev cia Faj Tim mus saib Xim Das. Thaum Faj Tim mus txog ntua rau ntawm lub txaj mam li ntsia kiag mus rau Xim Das, ces tib tug ntxhais hluas nkauj Nplog, lub plhu daj tseem plig ncauj dawb paug ho lub plab loj loj twb yuav tawg. Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau cov kwv tij Nplog ntawd hais tias, thov nej mus nqa kom tau ib tshob dej los rau kuv so. Thaum ntawd cov kwv tij Nplog thiaj li mus ce kiag tau ib tshob dej los cev kiag rau Faj Tim. Faj Tim thiaj li txawm txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rov haus kiag peb pas dej tshuab ywg lawg mus rau tus ntxhais hluas nkauj Nplog Xim Das no. Nws thiaj li txawm ua khawv koob rau hauv nws lub xib teg coj mus npluab rau Xim Das lub plab. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm qhia rau cov kwv tij Nplog no hais tias, ub, nej tus ntxhais ntawm no, tos nws ho mob plab tag npaum li no, thiab tos nws lub plab ho loj tag npaum li no los vim hais tias tus me nyuam uas nyob rau hauv nws lub plab no mas tsis yog me nyuam neeg, tiam sis nws yog ib tug me nyuam dab xwb. Nws yuav yug los tsis tau, yog li ntawd thiaj li ua kom nej tus ntxhais ntawm no tuag mas tus me nyuam hauv lub plab no thiaj li mam tawm tau. Tiam sis mas tsis txhob txhawj, qhov teeb meem li no xwb cia kuv mam li pab daws rau nej. Tsuas yog hais tias txhom thiab ntes tau tua tau tus me nyuam dab hauv lub plab no lawm xwb, ces nej tus ntxhais yeej yuav tsum zoo rov qab los xwb xwb li ntag. Thaum Faj Tim hais tag li ntawd ces Faj Tim thiaj li txawm ua khawv koob. Faj Tim thiaj li mam muab ib txoj hlua coj los mus khi rau tus ntxhais nkauj Nplog uas yog Xim Das no lub caj dab, thiab khi ib txoj hlua rau ntawm nws sab ko taw, uas yog siv ib txoj hlua liab coj los mus khi. Tag ntawd ces Faj Tim thiaj li mam ua tau ib co dej zag los mus rau tus ntxhais nkauj Nplog ntawm no haus tag. Faj Tim kuj txheev nws cov khawv koob tshuab tag peb zaj peb npuag rau saum tus ntxhais nkauj Nplog no lub taub pliag, thiab peb npuag rau tom nws nraub qaum. Thaum Faj Tim ua nws cov khawv koob tag nrho li ntawd xwb ces tib pliag zoj ntawd yeej tsis ntev kiag li ntag na. Ntev kawg los tsuas yog li uas nees nkaum nas this ntawd xwb. Ces Xim Das txawm cia li nchuav kiag nws lub plab tam sim ntawd xa ua rau dej mas tsuas paub hais tias ntws si laub si lug. Twb yog lub sij hawm thaum uas lawv muab Xim Das tsuas ncauj, mas nyob rau lub sij hawm ntawd Xim Das ces nws yeej tsis hnov li lawm, tiam sis mas nws tseem ua pa xwb. Ces lawv thiaj li tau muab Xim Das tsuas qhov ncauj thiab hliv cov dej zag mus rau Xim Das haus. Ces cov dej zag ntawm no twb yog hais tias Faj Tim twb ua nws cov khawv koob mus txhom mus ntes thiab mus tua tus me nyuam dab hauv Xim Das lub plab ntawd tuag. Yog li thaum ntawd thiaj li mam ua rau Xim Das nws lub plab ntawd lawb thiab nchuav los mus. Tag nrho tib pliag zoj li ntawd xwb, ces lawv thiaj li txawm muab tej txaj chaw ntawd tu tag nrho, thiab muab Xim Das hloov khaub ncaws tag, thiaj li coj Xim Das los mus tso pw pw li tib pliag zoj ntev tsawv li ib xuab moos ntawd. Xim Das mam li hnov thiab xeev rov qab los, ces nws lub plab twb nqig tag li lawm. Lawv thiaj li txawm nug rau Xim Das hais tias tam sim no ne es puas hnov mob Xim Das qhov twg lawm? Xim Das thiaj li teb rau lawv hais tias Xim Das lub plab uas ntsuj ntsuj ceev ceev thiab zoo li yuav tawg ntawd tsis hnov mob lawm. Tiam sis mas Xim Das tshaib tshaib plab thiab nws tsis muaj ib lub dag zog li no xwb. Yog li thaum ntawd Xim Dag niam thiaj li txawm mus ua tau ib qho mov kua dig los ntsaws rau Xim Dag noj. Thaum ntawd lawv paub thiab lawv pom tau hais tias Faj Tim yog ib tug uas muaj peev xwm thiab pab tau lawv tus ntxhais zoo rov qab los lawm, mas lawv mas zoo siab thiab ua Faj Tim tsaug tsis txawj tag. Lawv thiaj li hais rau Faj Tim hais tias, Ub, tus kwv tij thov txim nawb, qhov uas peb tau ua saib tsis taus koj lawm thiab peb ua saib siab koj lawm, thov koj zam txim rau peb thiab. Yog hais tias tsis muaj koj los pab peb tus ntxhais ntawm no ntshe peb tus ntxhais no yeej tsis zoo kiag li lawm. Yog li no peb thov ua koj tsaug. Faj Tim thiaj li teb rau lawv hais tias, Tsis ua li cas, txawm hais tias nej thiab peb nyias yuav muaj nyias ib haiv los peb sawv daws yeej nyob koom ib zej ib zos ib teb ib chaw, yog li no peb sawv daws yuav tsum sib hlub xwb. Ua li ne, thaum ntej uas nej tus ntxhais ntawm no yuav mob nws lub plab li no, yog teeb meem los mus li cas tiag? Thaum Faj Tim nug li ntawd mus rau cov kwv tij Nplog, ces cov kwv tij Nplog thiaj li mam qhia rau Faj Tim hais tias, Ub, tus me tub los yog tias tus me kwv tij, mas ua ntej thaum uas peb tus ntxhais yuav mob li ntawm no, mas twb yog hais tias muaj nej ib tug Hmoob thiab ntag, yog ib tug hluas, hnub nyoog tej zaum yuav laus tshaj koj, nws yuav yog tij ntawm koj lawm. Nws lub npe hu ua Hwj Xeeb no na. Thaum ntej ces kuj yog hais tias nws tuaj mus nrhiav poj niam yuav no, tiam sis nws tuaj txog rau ntawm peb lub zos no ces nws txawm cia li los nrog txiv hauj sam nyob rau puag saum lub tsev hauj sam saud lawm xwb. Nws thiaj li tau los mus kawm txiv hauj sam cov khawv koob tag nrho. Es yog li ntawd nws thiaj li tau siv nws cov txuj ci khawv koob tuaj sab ntsuj plig, tuaj ua phem li no rau peb tus ntxhais Xim Da ntawm no, thiaj li ua rau nws lub plab loj tag npaum li no vim hais tias nws muaj me nyuam dab lawm ntag. Tiam sis mas peb yeej txhom tsis tau nws thiab tua tsis tau nws li, vim hais tias nws txawj txuj ci khawv koob dhau li lawm, thiab nws kuj tseem khiav dim mus lawm thiab tsis paub hais tias ua li lub sij hawm tam sim no xyov yog nws mus nyob rau qhov twg kiag li lawm. Mas qhia li no rau koj ua tub, koj los yuav tsum tau ceev faj tus neeg ntawm no thiab. Nws yog ib tug neeg siab tsis zoo thiab yog ib tug neeg uas muaj txuj ci zoo thiab khawv koob zoo heev li, yuav txov nws nyuaj na. Thaum uas lawv qhia li ntawd tag rau Faj Tim ces Faj Tim thiaj li mam paub hais tias qhov tseeb tiag tus uas los ua rau tus ntxhais Xim Da no muaj ib plab me nyuam dab li no ces txawm yog Hwj Xeeb xwb. Tiam sis mas yeej tsis tau pom thiab tsis tau paub hais tias Hwj Xeeb zoo li cas, thiab yeej tsis tau ntsib los dua kiag li. Ua rau cov kwv tij Nplog zoo siab heev nyob rau lub sij hawm ntawd, ces cov kwv tij Nplog thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Ub, me tub, tam sim no koj pab tau peb tus me ntxhais Xim Da lawm, yog li no ua rau peb zoo siab heev. Es seb koj puas kam yuav peb tus ntxhais Xim Da? Yog hais tias koj kam yuav nws thiab koj nyiam nws thiab no no ces peb yuav muab peb tus ntxhais no pub dawb dawb do do rau koj xwb, peb tsis yuav ib npib ib xu rov qab li. Faj Tim thiaj li teb rau cov kwv tij Nplog no hais tias, Zoo kawg nkaus lawm uas nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo, es nej tseem yuav muab nej tus ntxhais Xim Da zoo zoo nkauj ntawm no rau kuv yuav ua poj niam thiab. Tiam sis kuv yog ib tug Hmoob nyob rau yav toj siab xwb, ntshe nws yuav nrog kuv ua lub neej nyob tsis tau. Yog li no kuv yuav tsis yuav nws, es cia nws nrog nej nyob. Yog hais tias nws ho pom tus twg zoo ua txiv thiab sib nyiam tham sib haum no los nws yeej meem mus pib nws lub neej tshiab, kuv nrog nws zoo siab xwb, qhov uas hnub no nws rov qab zoo rov qab los lawm. Thaum Faj Tim tsis kam yuav thiab no ces cov Nplog ntawm no thiaj li txawm los mus ua lawv cov ncuav txoom puab, ua tau ntau ntau, lawv thiaj li nqa tuaj rau Faj Tim, thiab hais rau Faj Tim hais tias yog Faj Tim yuav mus no ces kom Faj Tim nqa cov ncuav txoom puab ntawm no nrog Faj Tim mus, es Faj Tim thiaj li yuav tau noj. Thiab cov ncuav txoom puab no nws kuj yog ib co ncuav uas ua tau ces nws tsis tsw deb tsw qaub, nws kuj kav ntev me ntsis. Yog li Faj Tim kuj tau los mus nrog cov kwv tij Nplog no nyob rau hauv lub zos Nplog no thiab pw rau hauv ib hmos kaj ntug, tawm tuaj rau hnub tom qab twb yog hnub ob lawm, ces Faj Tim thiaj li mam muab hauv kev tawm ntawm lub zos Nplog ntawm no mus txuas ntxiv lawm thiab xwb. Faj Tim nws txawm mus mus, ces Faj Tim thiaj li txawm mus txog ntua rau ntawm ib lub zos Moob. Ces Faj Tim kuj txawm los mus thov tsev so rau hauv ib yim kwv tij. Ces tab tom hais tias lub sij hawm ntawd ces yim kwv tij ntawm no mas chim chim siab tag zog li thiab. Yim kwv tij ntawm no thiaj li txawm hais rau Faj Tim hais tias, Ub, me tub na, nyuam qhuav tsis ntev dhau los no xwb mas muaj ib tug me tub tej zaum hnub nyoog yuav laus zog koj me ntsis lawm, mas nws txawm los so rau hauv kuv lub tsev no, tiam sis thaum uas nws mus lawm ces ua rau kuv tej khoom vaj khoom tsev, tej khoom tseem ceeb, tej nyiaj ploj tag li, mas yeej ntes tsis tau thiab txhom tsis tau nws kiag li, mas txhua yam txhua tsav no yuav tsum yog nws nyiag tag mus lawm xwb. Thaum uas tus txiv tsev ntawd hais kiag li ntawd mus rau Faj Tim, ces Faj Tim thiaj li txawm nug ntxiv rov qab hais tias, Ua li es txiv ntxawm, tus neeg uas koj hais ntawm ko ne nws lub npe hu li cas tiag, thiab nws zoo li cas? Thaum ntawd tus txiv ntxawm ntawd thiaj li hais rau Faj Tim thiab qhia hais tias, Me tub, tus uas kuv hais ntawm no mas nws lub npe hu ua Hwj Xeeb no na. Mas nws yog ib tug uas plaub hau ntev ntev txij nkaus rau puag nram xwb pwg, thiab yog ib tug uas muaj ntsis tuaj hwj txwv tsis tsawg. Yog li ntawd nws los kuj laus tsawv lawm thiab, tej zaum hnub nyoog yuav yog 30 tawm lub xyoo lawm nws laus tshaj koj lawm no me tub. Qhov tus kwv tij no hais mas nws txhob txwm hais li ntawd kom Faj Tim, txawm hais tias yog nws yog neeg tub sab los kom nws paub txaj muag es kom nws khiav mus, es nws tsis txhob pw rau hauv yim kwv tij ntawd lub tsev. Vim hais tias Faj Tim los thov tsev so ncaj ib zaug lawm ces yim kwv tij ntawd los kuj tsis pom qab yuav hais li cas lawm thiab. Nws tsuas yog lam hais li ntawd kom Faj Tim tsis txhob ua tub sab tub nyiag rau hauv nws lub tsev no xwb. Thaum uas tus kwv tij los yog tus txiv tsev ntawd no qhia tag li ntawd mus rau Faj Tim, ces Faj Tim thiaj li mam paub hais tias, ub, tus ntawm no ces txawm yog tus uas los ua rau lawv tus ntxhais nplog Xis Daj ntawd, nws muaj ib plab me nyuam dab li ntawd los sav. Ua li cas nws haj tseem yuav los ua tsim kev kub ntxhov li ntawd rau peb cov Hmoob thiab? Tus neeg ntawm no ntshe yuav tsis yog ib tug neeg zoo lawm pob. Yog li ntawd Faj Tim los nws kuj txawm teb hais tias, ub, los txiv ntxawm, kuv los kuj tsis paub li thiab tiag, xyov yog ua li cas tus neeg ntawd ko yuav siab phem ua luaj li thiab. Tiam sis mas tsis ua li cas los mas txiv ntxawm, yus yog ib tug neeg siab dawb siab zoo lawm ces lub ntuj yuav tsum foom koob hmoov zoo rau yus xwb. Hmo ntawd ces Faj Tim kuj txawm los mus pw rau hauv lub zos Hmoob no ib hmo, ces Faj Tim kuj muaj hau kev mus txuas ntxiv lawm thiab. Faj Tim nws tuaj zaum no ces kuj yog Faj Tim xav tuaj mus saib Hmoob tej zej tej zos, tuaj mus tsham kwv tij neej tsa thiab saib ua li puas muaj neeg muaj mob muaj nkeeg, muaj dab tsi los Faj Tim yuav yog tus pab. Thiab ib qho ntxiv los Faj Tim nws kuj loj tiav hluas lawm, nyob rau zaum no ces Faj Tim yuav tuaj taug kev thiab ncig tuaj mus saib ua li Faj Tim puas yuav ntsib tej tus ntxhais hluas nkauj twg uas yuav ntxim siab thiab tham haum, es ob leeg sib nyiam sib hlub. Es Faj Tim los nws kuj xav los mus pib nws lub neej lawm thiab, nws kuj tsis xav nyob rau hav zoov hav tsuag. Nws kuj xav los mus nyob poob zej poob zos kom muaj kwv tij neej tsa, es yog li no muaj noj muaj haus los sawv daws thiaj li tuaj koom lom zem xov npo. Yog li lub neej uas nyob koom zej koom zos koom kwv koom tij li no yog ib lub neej uas lom zem thiab muaj kev kaj siab heev li, thiaj li yuav sib pab tau rau lub sij hawm thaum muaj mob muaj nkeeg. Yog ib lub neej uas Faj Tim nyiam nyob thiab yog ib lub neej uas Faj Tim txoj kev npau suav xav kom nws muaj. Lub neej nyob rau hav zoov hav tsuag yav ntuj puag thaum ces nyob rau pem tej xyoob tej ntoo tej pob zeb pob tsuas. Tiam sis muab piv txwv zoo li xab maim niam no, ces lub neej uas nyob rau hav zoov hav tsuag ntawd ces zoo li uas yus mus ua zog deb deb, es yus mus nyob xyaw mab xyaw suav xyaw nplog, xyaw lwm haiv neeg xwb. Es yus tsis muaj kwv muaj tij, thaum yus muaj mob muaj nkeeg los tsis muaj tus tuaj saib tuaj xyuas. Es yog ib lub neej uas yus ntshaw ntshaw kwv ntshaw ntshaw tij, xav kom nyob rau hauv zej hauv zos, muaj mob muaj nkeeg muaj dab tsi los sawv daws sib pab, muaj noj muaj haus los sawv daws sib tuaj koom, lom zem xov npo, yog ib lub neej kaj siab lug. Ces twb yog hnub tshiab tawm tuaj tom qab lawm Faj Tim nws thiaj li mam muab hauv kev taug kev mus txuas ntxiv lawm thiab xwb. Thaum uas Hwj Xeeb nws mus ua ntej lawm, Hwj Xeeb yog ib tug neeg muaj txuj ci khawv koob loj siab lawm thiab ces muaj leej twg taug Hwj Xeeb qab tuaj xwb Hwj Xeeb yeej paub hais tias muaj leej twg tuaj lawm. Thaum no Faj Tim txawm mus ib hnub ke ces nws mus tsaus ntuj lauj, tiam sis mas mus tsis tau tshwm zos zej zos Hmoob li. Nyob rau zaum no los yog hmo no ces Faj Tim thiaj li yuav tau pw nyob rau puag tom hav zoov. Yog li ntawd Faj Tim txawm los mus txog ntua rau ntawm ib lub qab zeb loj tsawv thiab uas yog ua ib theem zeb. Yog hais tias nag los no ces Faj Tim yuav pw rau hauv lub qab zeb hauv ces tej zaum nag kuj yuav tsis ntub lawm thiab. Ces nyob rau tib hmo ntawd xwb kuj yog ib hmo uas lub hli twb nqis lawm, mas yog tav thaj tsam li 9 teev mus rau 10 teev mas lub hli mam li tshwm tim npoo roob tim npoo ntuj, mas thiaj li mam pom qaim hli nyob rau hauv tej hav xyoob hav ntoo. Ces Faj Tim txawm los txog rau ntawd Faj Tim txawm cia li rauv taws, nws tsis muaj dab tsi noj lawm thiab. Ces Faj Tim thiaj li txawm mus tho tau ob lub plawv kav theej coj los txog, nws thiaj li txawm muab ci tab tom noj noj rau ntawm lub qhov cub. Ua li cas cua txawm cia li nplawm ntxiag ib vog nrov voog puag nram kwj ha tuaj mus dhau plaws rau puag pem roob txias zias. Tag nrho li ntawd xwb ua cas txhua yam txhua tsav txawm cia li ntsiag twb to, tsis hnov ib lub suab kab npis quaj qhov twg tuaj li lawm. Tej kab tsaus ntuj tej los ua cas cia li ploj ntsiag tag. Ces tib lub sij hawm ntawd xwb txawm hnov rhe ib lub suab quaj ploj loog puag sab roob sab puag nraum ub tuaj. Faj Tim thiaj li txawm mloog zoj no ua ciav lub suab quaj ntawd tsis yog suab dab tsi, tiam sis mas yog ib lub suab tsov quaj ploj loog puag sab nraud los mus. Faj Tim thiaj li txawm xav zoj hais tias tsis tau lawm, qhov uas lub hav zoov ntawd no ntsiag tag npaum li no mas ntshe yog lub sij hawm tam sim no tus tsov ntawm no tab tom los nyas tom kuv lawm ntag lauj. Thaum Faj Tim xav tau kiag li ntawd xwb ces Faj Tim thiaj li txawm sawv tsees mus nthos nkaus tau plaub lub pob zeb luj nkaus li thawj taws no coj los txog ntua txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho. Ces Faj Tim thiaj li txawm muab kiag plaub lub pob zeb ntawd coj mus faus kiag rau plaub ceg kaum ntawm qhov chaw uas Faj Tim los mus nyob los mus so rau ntawd. Ces Faj Tim txawm los mus ci nws cov plawv kav theej thiab noj zaum rau ntawm ntug cub. Ces nws zaum noj yeej tsis nco qab ntshai txog dab tsi li tib pliag zog ntawd xwb kiag ntag. Ua cas txawm cia li hnov tsuj tsuj khaub tshwm plaws sab puag tom los ua ciav txawm yog ib tug txiv hauj sam los laus lawm plaub hau hwj txwv mas dawb paug. Thaum ntawd tus txiv hauj sam txawm los txog ntua rau ntawm Faj Tim. Ces tus txiv hauj sam txawm hais rau Faj Tim hais tias, Ub, tus me tub, koj tuaj mus tsham zoov tsham tsua thiab los? Faj Tim thiaj li teb hais tias, Yog los mas txiv hauj sam, ua li koj ne, koj yuav tuaj mus dab tsi thiab? Ua li cas twb lig tav tsam no lawm es koj ho los txog rau ntawm ko, thiab koj twb tsis taws ib teg tsau li, yog ua li cas koj ho pom kev thiab? Ces tus txiv hauj sam thiaj li txawm teb rau Faj Tim hais tias, Ub, kuv los kuj yog tuaj mus tsham zoov tsham tsua ib yam li koj thiab xwb, kuv tuaj mus thub doos thiab xwb os me tub. Twb yog hais tias lub ntuj no kaj kaj thiab muaj muaj hnub qub es yog li no pom pom kev thiab es kuv thiaj li tsis taws tsau xwb, kuv thiaj li pom kev los txog rau ntawm no. Twb yog kuv pom koj tsov taws cig cig no es kuv thiaj li txhob txwm los ntawm no thiab, xav los nrog koj so koj nyob nte taws ua ke no. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, tau kawg los mas txiv hauj sam, tsis ua li cas. Yog li ntawd ces kav tsij los rau ntawm no es los wb nte taws rau hauv lub qhov cub no thiaj li tsis no no. Tus txiv hauj sam ntawd txawm los mus zaum ntua rau ntawm lub pob zeb uas Faj Tim tau muab faus rau hauv av ntawd sab tod xwb, ces nws txawm tsis los mus zaum rau tom lub qhov cub no. Faj Tim thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Ub, txiv hauj sam, ua li cas koj thiaj li los zaum rau tom ko xwb? Kav tsij los zaum rau tom no es los nrog kuv nte taws tom no thiaj li tsis no no. Koj nyob rau tom ko xwb mas yuav no koj heev li, kav tsij nkag los rau hauv no thiab los nrog kuv zaum ntawm no ntag. Thaum ntawd tus txiv hauj sam thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kuv zaum ntawm no xwb tau los me tub. Ces tus txiv hauj sam txawm tsis kam los nrog Faj Tim zaum rau sab puag tom no. Ces ua cas nws txawm zaum nyob rau sab tod mas nws txawm ntsia ntsia tuaj rau Faj Tim. Faj Tim yeej paub hais tias tus ntawm no mas yeej tsis yog ib tug neeg zoo li lawm ntag. Faj Tim nyuam qhuav xav xav li ntawd xwb ces txawm hnov dheev tus txiv hauj sam ntawd hais kiag rau Faj Tim hais tias, Me tub, koj puas tshuav dab tsi noj lawm thiab? Yog hais tias koj tshuav no, faib ib qho rau kuv noj yom. Ces kuj yog hais tias thaum ntawd nyob rau ntawm ib sab qhov cub ntawd kuj tseem tshuav ib lub plawv kav theej nyob rau ntawd noj tsis tag. Faj Tim thiaj li txawm teb hais tias, Kuv los kuj tsis muaj dab tsi noj li thiab, tiam sis mas tshuav yav plawv kav theej ntawm no lawm xwb es seb koj puas noj, yog koj noj ces muab rau koj noj. Tus txiv hauj sam txawm hais tias, Kuv noj kawg los mas, yog li ntawd ces koj muab lawm rau kuv noj. Thaum ntawd Faj Tim txawm hais tias, Yog hais tias koj yuav noj no ces kav tsij txav los tom ntej zog no es kuv mam li muab rau koj noj. Tus txiv hauj sam ntawd txawm hais ntxiv hais tias, Me tub, kuv los laus lawm thiab es koj tsis txhob xav li cas, es cia koj pab nqa tawm los rau sab nraum no los rau kuv yom. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Li ntawd tau kawg los mas. Ces Faj Tim thiaj li txawm mus nthos nkaus tau lub plawv kav theej ntawd sawv tsees tam sim tawm plaws ntawm qhov Faj Tim tau txheev khawv koob thiab tau ua khawv koob ncig rau Faj Tim ntawd tag. Thaum Faj Tim cev kiag tus plawv kav theej ntawd mus rau tus txiv hauj sam ntawd xwb, tus txiv hauj sam ntawd txais nkaus xwb ua cas tus txiv hauj sam ntawd txawm cia li txia ntshis los yog tib tug tsov dab mas loj tsis loj, mos tib tag nrov vij voog rau Faj Tim, tiam sis ua li cas Faj Tim lub cev txawm cia li yaj ntshis ua ib tauv cua lawm xwb. Ua rau tus tsov txaij ntawd mas nrov vij voog rau sab puag nram, xav ua rau cov pob zeb ib cheeb tsam ntawd mas ntog nrov vij voog rau puag nram kwj ha tag. Thaum no tus tsov daj ntog vij voog rau puag nrad, nws thiaj li mam sawv tsees los mus tig kiag ntsia no ua cas Faj Tim nws tseem zaum rau ntawm ib sab ntug cub tseem nyob rau qhov qub ntawd xwb, ho lub plawv kav theej los kuj tseem nyob rau ntawd thiab xwb. Qhov tiag lawm ces lub sij hawm thaum Faj Tim sawv tsees thiab nqa kiag lub plawv kav theej ntawd mus rau tus yawg hauj sam noj ntawd, ces yog Faj Tim nws ua khawv koob yeem siv mus lawm xwb, tus dab tsov ntawd twb tsis paub kiag li. Ces lub sij hawm ntawd Faj Tim thiaj li txawm sawv tsees nthe nqho tam sim ntawd Faj Tim thiaj li txawm hais kiag hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yog leej twg lawm. Ua li cas koj tau zoo nyob koj tsis nyob koj, koj tseem los thab kuv lawm thiab? Puas yog hais tias koj xav los nrhiav kev tuag? Thaum no tus tsov nyooj lawj sab nrad nkag zam zis los xwb yeej tsis tau ntshai kiag li thiab ntag. Tus tsov thiaj li plhaw tib tag sab puag tod tsoo rau Faj Tim nws lub loog khawv koob ntawd ua nws tawg rhe tam sim. Faj Tim thiaj li tib plhaw zam dhau plaws los mus rho hlo nws rab ntaj sab puag pem. Thaum tus tsov dhau plaws rau sab puag nrad xav ua rau lub qhov cub cov txim tawg ntawd mas tawg liab pes vog rau qhov txhia chaw. Tus tsov rov qab ya plaws sab puag nrad los ces Faj Tim thiaj li ya plaws tsuav tib teg nws rab ntaj tuaj mus. Rab ntaj ya muaj ceem tsis muaj ceem hlais tib teg ua rau tus tsov ntawd ib sab xub pwg ntuag rhe ib kab liab ploog nrov poog rau sab nrad. Tus tsov dhau rhees los rau sab puag tom no, Faj Tim txawb ntua rau sab puag tod, ua rau tus tsov ntawd ib sab xub pwg ntshav liab vog tsis sua tam sim ntawd npaum nkaus li tua qaib. Tus tsov quaj ib suab nyooj lawg tam sim ntawd, Faj Tim thiaj li ya plaws tsuav tib teg nws rab ntaj sab puag saud tuaj. Thaum no tus tsov thiaj li tib plhaw zam dhau plaws Faj Tim tsuav tib teg rau ntawm ib lub pob zeb ua nws tawg tsis nqug phua rhe ob sab. ncho pa dub nciab tsw hiav ntxiag. Tus tsov zam zis rau sab puag nrad ua cas lub qhov nqaij ntawm uas tus tsov lub xub pwg ntawd rov qab nqawm zus nqawm zus nqawm kiag li qhov qub lawm thiab ntag. Tus tsov rov qab tib plhaw tuaj, ces Faj Tim thiaj li tib plhaw zam rho plaws los txog ntua rau ntawm lub qhov cub ntho nkaus tau ib yav tw taw tseem cig liab ploog, coj los mus ntsws tib teg rau ntawm tus tsov ntawd ib sab tav, xa ua nws kub nrov plij plej tsw hiav ntxiag tsw plaub tsov kub nceb ntxiag ntag. Ua rau tus tsov nyooj lawg quaj ib suab nrov nkhav nrho plaws rau sab puag pem tig loo zam zis rov qab los. Faj Tim ntsia zoj tus tsov ntawm no yog ib tug tsov loj dhau li lawm, luaj nkaus li ib tug ncaim nees ntag. Thiab tsis tas li ntawd los kuj tseem yog ib tug tsov dab uas muaj zog heev li thiab ob lub qhov muag mas liab ploog xwb. Ces thaum tus tsov rov qab ya plaws sab puag tod tuaj, Faj Tim thiaj li rub hlo nws lub nrig tib teg nws lub nrig lawj xeeb ntob nkaus rau tus tsov hauv siab nrov phooj tam sim ntawd, ua rau tus tsov pov rhees rau lawm rau puag tod. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd ces Hwj Xeeb twb nyob kiag rau ntawm Faj Tim qub qab lawm thiab. Hwj Xeeb thiaj li nqus zog nws lub nrig tib teg ntob nkaus rau Faj Tim nraub qaum, xa ua rau Faj Tim pov rhees rau lawm rau puag tod ntuav ntshav qhi. Faj Tim thiaj li txawm tig kiag los mus nrhiav ua ciav txawm pom dheev ib tug nrab neeg uas yog ib tug txiv neej yawg Hmoob sawv ntseg ntsoov nyob rau qhov chaw ntawd mas tuaj tuaj hwj txwv dub nciab xwb. Thiab tsis tas li ntawd nws cov plaub hau ntev ntev tseem hnav ib ce khaub ncaws qub qub thiab. Thaum no ces Faj Tim thiaj li txawm hais kiag rau Hwj Xeeb hais tias, Hwj Xeeb, yog koj xwb los sav? Ua li cas koj thiab kuv wb twb tsis tau muaj caub muaj cim dab tsi, es koj ho los tos kuv kev tua zoo li no? Hwj Xeeb thiaj li teb ntua rau Faj Tim hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, koj pheej raws kuv qab ua dab tsi? Thiab vim li cas tiag koj thiaj li paub kuv lub npe thiab? Thaum ntawd Faj Tim thiaj li teb rau Hwj Xeeb hais tias, Yuav ua li cas kuv thiaj li tsis paub koj lub npe? Koj twb tau mus ua phem rau tus ntxhais nkauj Nplog Xis Das, ua li cas koj thiaj li ua li ntawd rau nws? Koj ua li ntawd tag rau nws ua cas koj ho tsis yuav nws? Hwj Xeeb thiaj li teb ntua hais tias, Kuv yeej xav yuav nws kawg nkaus li, tiam sis vim nws tsis kam yuav kuv ne, thiab tsis tas li ntawd los cov kwv tij Nplog ntawd tseem ua phem rau kuv thiab. Yog li no kuv thiaj li pab tsis tau nws lawm xwb. Ntawm no tsis yog kuv txoj kev txhaum, tiam sis yog cov neeg Nplog ntawd txoj kev txhaum lawm xwb. Koj yuav muab lub txim txhaum pov rau kuv tsis tau kiag. Faj Tim thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Yog li ntawd cov kwv tij Hmoob ne, yog vim li cas tiag koj ho ua phem rau peb cov kwv tij Hmoob thiab? Koj los twb yog Hmoob thiab, yog ua li cas koj thiaj li ua li no rau lawv? Thaum ntawd Hwj Xeeb thiaj li luag luag, Hwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj puas paub hais tias kuv yog leej twg? Tam sim no kuv yog ib tug uas muaj hwj chim muaj khawv koob zoo lawm. Kuv yog tus loj thiab yog tus heev tshaj, yog hais tias leej twg tseem tawv nyom kuv thiab tseem ua dhau kuv lawm thiab saib tsis taus kuv, tus ntawd yeej kawg tuag thiab yog kuv xav tau dab tsi lawm kuv yuav ua kom tau yam uas kuv ntshaw ntawd xwb. Faj Tim thiaj li hais ntxiv hais tias, Hwj Xeeb, koj hais li ntawd koj tsis yog lawm. Yog tiag koj tsim nyog uas koj yuav los hlub tshua txog niam txiv laj mej pej xeem, leej twg muaj mob muaj nkeeg koj yuav yog tus uas los pab kho, pab saib xyuas lawv, tsis pub kom sawv daws ntsib kev kub ntxhov ntsib teeb meem quaj ntsuag. Tiam sis ua li cas koj thiaj li siv koj tej txuj ci khawv koob los ua phem li ko rau tib neeg xwb, mas koj yeej ua tsis yog lawm na. Hwj Xeeb thiaj li luag luag thiab nws thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau li lawm. Koj kav tsij npaj koj tus kheej tos seb ua li koj yuav khiav dim nyob rau zaum no li cas lawm xwb. Hwj Xeeb tib tshuab xwb tus tsov ya plaws sab puag tod los. Thaum ntawd ua rau Faj Tim chim siab heev li, ces Faj Tim thiaj li ya plaws tib laig nws rab ntaj tib teg tuaj mus xwb ua rau tus tsov dab ntawd lub luam tu nrho ntawm plab ntawd rau puag saum nraub qaum ua nws tu nrho ob yas, tus tsov ntawd poob nrov poog rau ntawd. Ua li cas tus tsov ntawd txawm cia li ncho ncho pa lawm xwb, txias ntshis los yog ib tug me nyuam tsov lawm xwb, me nyuam tsov quav ciab. Mas tus tsov dab ntawm no thaum nws ho txia tau los ua tus txiv hauj sam ntawm lub cev los, twb yog lub sij hawm thaum uas Hwj Xeeb tau ncaim ntawm lub zos Nplog no rov qab lawm. Ces Hwj Xeeb thiaj li los siv nws cov txuj ci khawv koob los mus tswj thiab tsa kom tau nws tus xib fwb hauj sam ntawd tus ntsuj, thiab ntes tus xib fwb hauj sam ntawd tus ntsuj coj los mus kaw cia rau hauv nws lub txwm. Yog li lub sij hawm ntawd, ces Hwj Xeeb thiaj li tau siv tus xib fwb hauj sam no tus ntsuj los mus nkag rau tus me nyuam quav ciab uas yog tus me nyuam tsov quav ciab no, thiaj li ua rau nws txia tau los ua tus txiv hauj sam no lub cev thiab ua tau tus tsov muaj zog heev li. Tiam sis kuj yog hais tias Faj Tim yog ib tug uas muaj txuj ci zoo, thiab nws yeej yog ib tug uas ntuj thawj los mus, thiab nws tau lub yeej koob yeej huam lub hwj chim los ntawm uas Pov Kuam Thawj. Thiab tsis tas li ntawd los rab ntaj uas Faj Tim siv nyob rau zaum no ces kuj txawm yog rab ntaj pob zeb ntsuab ntag. Yog li no tus tsov ntawm no thiaj li raug rab ntaj pob zeb ntsuab muab txiav tu ob yas, nws thiaj li tau tuag mus lawm. Thiaj li ua rau tus xib fwb hauj sam laus no tus ntsuj plig thiaj li tau kev mus thawj thiab rau puag pem ntuj lawm xwb. Yog hais tias tsis txhob muab tus tsov dab ntawm no tua tuag, ces tus xib fwb hauj sam no tus ntsuj tus plig yeej raug Hwj Xeeb muab kaw thiab ua nws qhev mus ib txhis ib txhis li ntag. Ces thaum no los ua rau Hwj Xeeb chim siab heev li, qhov uas Faj Tim tau muab nws tus tsov dab no tua tuag lawm. Hwj Xeeb thiaj li txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob pom Hwj Xeeb lub cev ncho pa lug dub nciab tam sim. Hwj Xeeb tua ib co dab tsi mas tsuas paub tias lub ncwb nciab nrau fij fwj tod tuaj rau Faj Tim xwb. Faj Tim thiaj li ya plaws rho nws rab ntaj pob zeb ntsuab los mus cug thiab los mus thaiv mas nrov thij theeb ua txwm mas tawg liab pes vog. Faj Tim thiaj li ya plaws rhuav tib teg nws rab ntaj pob zeb ntsuab mus rau Hwj Xeeb. Thaum ntawd tib teg lwg zog ntawm Hwj Xeeb lub xub pwg ntawd rau hauv ko taw, tiam sis mas Hwj Xeeb lub cev yaj ntshis lawm thiab xwb. Thaum ntawd rab ntaj pob zeb ntsuab tsuav tib teg ua rau ib sab pob zeb ntawd tu nrho tam sim, ua nws tsw hiav ntxiag, sab pob zeb ntawd nrov voog rau sab puag nrad. Faj Tim thiaj li mas tig kiag los mus ntsia kiag rau tom qub qab, pom tib yav cav ntoo luj nkaus li cav cos nkaug tib teg puag tod tuaj rau Faj Tim ncaj tsis ncaj. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li rho nws rab ntaj pob zeb ntsuab los mus phua tib teg ua rau yav ntoo ntawd phua rhe ob sab ya plaws tsis raug Faj Tim. Thaum no Faj Tim thiaj li kiv lua ncaws tib teg ib lub pob zeb luj nkaus li taub hau ya nrov fwj puag tom no mus nrov phooj rau Hwj Xeeb hauv siab, xav ua rau Hwj Xeeb pov rhees nrig npau nrog rau puag tod sawv tsees ntuav kiag tau ib khawv ntshav. Hwj Xeeb thiaj li txawm sawv los txog ces Hwj Xeeb thiaj li txawm hais kiag rau Faj Tim hais tias, koj tus ntsej muag ntawm ko kuj tsis yog dog dig kiag li thiab ntag, koj tej txuj ci yeej heev kawg nkaus li lawm thiab yom. Sim saib seb ua li zaum no koj ho yuav heev npaum li cas thiab koj ho yuav tiv thaiv tau kuv zaj khawv koob no li cas. Ces txawm pom kiag Hwj Xeeb zaum qhaib tes qhaib taw thau kiag hauv nws lub hnab los tau ib rab chais ntev nkaus li ib dos no, thiab khi ib txoj ntaub liab rau ntawm tus kaus ntaj. Ces Hwj Xeeb thiaj li txawm txheev khawv koob tsuag tsuag tag nrho rau rab chais ntawd ua cas rab chais txawm cia li cig nplaim liab ploog nrov voog tam sim. Hwj Xeeb thiaj li tso plhuav rab chais nkaus tib teg liab ploog puag tod tuaj mas ceev tsis ceev npaum nkaus li ib lub mos txwv ya tod tuaj rau Faj Tim lawm xwb. Thaum ya plaws tuaj txog ntua ncaj ncaj rau Faj Tim hauv siab ces Faj Tim thiaj li tib pliag rab chais ntawd ya dhau plaws Faj Tim rau sab tid. Rab chais ntawd cuag nkaus li nws cia li muaj sia, rab chais cia li lem fias ya nrov fwj rov qab loo los mus caum Faj Tim. Faj Tim thiaj li tib plhaw nce los rau saum lub pob zeb tib plhaw nqis los rau hauv av, los rab chais ntawd yeej caum Faj Tim. Faj Tim khiav mus txog rau qhov twg los rab chais yeej mus txog rau qhov ntawd. Faj Tim thiaj li siv nws rab ntaj pob zeb ntsuab los mus tsuav tib teg rau rab chais ntawd nrov nrheeb no xwb, ua rau rab chais poob nthav yuag lawm ti rau hauv av, ces rab chais rov qab sawv tsees ya plaws rov qab tuaj. Mas nyob kiag rau puag tom Hwj Xeeb ces Hwj Xeeb tsuas yog siv nws ob sab tes ua khawv koob thiab qoj mus qoj los xwb, kom nws cov khawv koob kom tsij mus tswj rab chais ntawd ya mus tua kom tau Faj Tim no. Ces thaum no Faj Tim paub hais tias cov txuj ci khawv koob ntawm no yog ib cov txuj ci khawv koob uas heev kawg nkaus li. Faj Tim thiaj li txheev tag nrho nws peb zaj khawv koob tshuab ywg lawg ntxiv rau nws rab ntaj pob zeb ntsuab. Thaum rab chais hluav taws ntawd ya tuaj ti nkaus rau ntawm Faj Tim, ces Faj Tim thiaj li siv rab ntaj pob zeb ntsuab coj los mus tsuav tib teg ua nws rab chais hluav taws ntawd tu nrho, tawg nrov nphaj tam sim ntawd. Muaj peev xwm xav ua rau Hwj Xeeb pov rhees rov lam rau puag tod ntag. Tawg muaj ceem dhau, vim Hwj Xeeb siv nws cov txuj ci khawv koob xwb, ces yog thaum uas nws cov txuj ci khawv koob tawm tsam tsis yeej nws tus yeeb ncuab, cov txuj ci khawv koob tawg ces thiaj li ua rau nws raug mob thiab sab tag npaum li ntawd. Thaum ntawd ua rau Hwj Xeeb ntuav ntshav qhi lawm xwb, ces Hwj Xeeb thiaj li ya plaws ploj ntshis tam sim ntawd hnov dheev Hwj Xeeb lub suab luag nrov nrov thiab hais tias, koj heev kawg nkaus li, ib hnub tom ntej no wb yuav tsum rov qab sib ntsib xwb xwb li. Yog hais tias wb tseem rov qab tau sib ntsib dua thiab kuv yuav tsis tseg koj tus ntsej muag ntawm koj txoj sia ntxiv lawm. Thaum uas Hwj Xeeb hais li ntawd tag nrho ces nws lub suab txawm cia li ntsiag, txhua yam txhua tsav mam li tus yees. Thaum ntawd Faj Tim thiaj li txawm txhos caug ntua muab nws rab ntaj txhos kiag rau ntawm hauv ntej ntuav kiag tau ib pag ntshav. Vim lub sij hawm thaum Hwj Xeeb tswm puag tom Faj Tim nraub qaum tuaj es nws tsis nco qab faj ntawd, ces raug ua rau nws sab dhau li. Faj Tim thiaj li txawm los mus zaum kiag qhaib tes qhaib taw muab nws rab ntaj los mus ntxig nkaus rau hauv nab. Faj Tim thiaj li txawm txheev kiag khawv koob tag nrho siv nws ob tug ntiv tes los mus nkaug nrov nphij phooj rau ntawm nws hauv siab. Faj Tim thiaj li ntuav kiag tau cov ntshav tuag tseg nkawg hauv nws lub nrog cev tawm los mus tag, thiaj li mam ua rau Faj Tim ua tau pa thiab thiaj li mam tsis tshua hnov mob nws lub nrog cev luaj twg lawm. Ces nyob rau hmo ntawd Faj Tim thiaj li txawm ua tiag los mus pw nyob rau hauv lub qab zeb hauv ib hmos ntsiag twb to. Ces twb yog thaum kaj ntug lub hnub twb ci ntua puag tim npoo ntuj, kab noog quaj ya zom pes zaws rau txhua txhia qhov chaw twb pom pom kev lawm. Ces Faj Tim thiaj li mam sawv los ua me ntsis tshais noj tag, Faj Tim thiaj li tau muab hauv kev thiab tawm ntawm lub zos no mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.